Лады. Ӕй дӕ нӕ зонын. Зӕгъ-ма мын, раст бахаудыстӕм ӕмӕ мах студийы нӕ фӕрӕдыдыстӕм, мыййаг, адоманы не мкусджытӕ цавӕрдӕр фӕлтӕрӕнтӕ куы кӕнынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фӕрӕдыдыстӕм, Лада. Стӕй кӕс-ма, абон, ӕвӕццӕгӕн, нӕ чызджытӕ базыдтой, уӕлдай уӕзимӕ тох кӕныны бон у ме федтай, куыд февнӕлдтой, уый? Эфир куы нӕ уаид, уӕд мах дӕр се мрӕнхъ ӕрлӕууиккам, фӕлӕ афтӕмӕй та мах йӕ рӕстӕгыл нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ӕгас цӕуай зӕгъын хъӕуы ӕмӕ не ныхӕстӕм дӕр рахизын. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕ ацы чызджытӕм ӕхсайы. Лада, ды ма ма тыхс ӕппындӕр, уымӕн ӕмӕ сӕ ӕз фӕхуыдтон абон нӕ студимӕ, уымӕн ӕмӕ нын чысыл фӕстӕдӕр хъуамӕ радзурой ахӕм рӕсугъд ӕмӕ сӕхи ахӕм куыд фӕзынц мӕнӕ формӕйы. Уынджын конджын куыд сын уайы цыма афтӕ. О, дӕ дын стыр бузныг, мӕ зӕрдӕмӕ дӕ хъуыды фӕцыдис, мах та рахизӕм нӕхи студимӕ ӕмӕ йӕ рӕстӕгыл телевизормӕ кӕсдзӕн, зӕгъӕм, уый зӕр хорз. Не мкусджыты фӕлварӕнты уӕлхъус куы федтон, уӕд ӕй ноджы тынгдӕр бамбӕрстон, нӕ абоны равдыст цымыдисаг хъуамӕ уа, цӕмӕй уый та сымах дӕр базондзыстут ацы сахат ӕмӕ ӕрдӕгмӕ. Йӕ рӕстӕгыл уӕ мах базонгӕ кӕндзыстӕм рагӕй-ӕрӕгмӕ дӕр кӕцы дӕсныйад у нымад, цавӕр удварны хӕзнатӕй хъӕздыг сты хъӕуты культурӕты хӕдзӕрттӕ ӕмӕ нын, чи зоны, не мкусджытӕ дӕр радзурдзысты уӕлдай уӕзимӕ тох кӕнын сын куыд ӕнтысы, уый тыххӕй. Эфиры дӕргъы уын дзурдзыстӕм дунейы цауты тыххӕй дӕр. Ныр та уал уын зӕрдиагӕй зӕгъӕм уе зӕр хорз. Эфиры кусынц Къутӕрты Аида ӕмӕ Моргуаты Лада. Ӕмӕ иугӕр дунейы цауты кой кӕнӕм, уӕд уал мӕны сӕ фыццаг. Аида, уырыссаг цыргъ ныхасау информаци кӕмӕ ис, уый къухы ӕнӕхъӕн дуне ис. Хуымӕтӕджы не снысан кодтой 1994 азы дыууын ӕхсӕзӕм ноябрь информатизацийы бонӕй. Лада уӕдӕ кӕсӕм, ныртӕккӕ йӕ бӕрӕг кӕнынц дунейы бирӕ бӕстӕты. Иудзырдӕй адӕймагӕн йӕ равзӕрдӕй абоны онг йӕ фарсмӕ ис информаци. Ӕмӕ уымӕй нӕ историйы йӕ рӕстӕджы фӕлмы нӕ фесӕфтаид. Ныртӕккӕ дуг куыд ивы, афтӕ информацион гӕнӕнтӕ дӕр парахат кӕнынц цыбыр ныхасӕй стыр хӕзна у ӕмӕ йӕ хъӕуы хъахъхъӕнын. Ӕдасы бон бӕркадджын у бӕрӕгбӕттӕй зоныс ӕй дыууын ӕхсӕзӕм ноябры сӕ профессионалон бӕрӕгбон дзабырхуыйджытӕн дӕр кӕй у. Уӕвгӕ, къахыдарӕсы историйы незамантӕй цӕуы 40 000 азы размӕ райдыдта. Зынтӕй ауай уый цӕстыл, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн адӕм ма лӕгӕтты куы цардысты, уӕдӕй нырмӕ. О, уӕд адӕм сӕ къӕхтыл тухын райдыдтой цӕрӕгойты цармӕй конд уӕды дзабыртӕ. Цард куыд цыд, афтӕ къахыдарӕс дӕр ивта ӕмӕ уӕд фӕзындысты дзабырхуыйджытӕ. Куыд фӕстӕмӕ къахыдарӕс сси сандалиты хуызы, фӕстӕдӕр фӕзындысты туфлитӕ, цырыхъхъытӕ ӕмӕ дзабыртӕ ӕндӕр хуызтӕ. Ӕмӕ кӕд райдианты адӕм дзабыр ӕрхъуыды кодтой, цӕмӕй сӕ къӕхтӕ хъахъхъӕной, уӕд рӕстӕджы цыдимӕ та модӕйы иу хай сси. Дзабырхуыйӕг та сси кадджын дӕсныйад, фӕлӕ уыцы курдиат алкӕмӕ нӕ уыд. Хӕрзхъӕд ӕмӕ рӕсугъд дзабыртӕ чи хуыйы, уый ссарын стыр амондыл нымад уыд. Сӕ сусӕгдзинӕдтӕ афтӕ хъахъхъӕдтой ӕмӕ сӕ лӕвӕрдтой ӕрмӕстдӕр фыдӕй-фыртмӕ. Уӕдӕ дзабырхуыйӕджы дӕсныйад ӕнцон не схондзынӕ, стӕй талф-тулф куыст дӕр нӕу. Ис сӕм сӕхи сӕрмагонд инструменттӕ, рӕстӕгимӕ чи ивта, фӕлӕ йӕ нысан уыцы иу кӕмӕн уыд, ахӕмтӕ. Уӕвгӕ, сӕрак куатӕ ӕмӕ ныллӕг бандонӕй абон дӕр пайда кӕнынц дзабырхуыйджытӕ. Рӕсӕгъгӕйӕ дзабыртӕ фабрикты уадзын куы райдыдтой, уӕд фылдӕр кодтой цалдӕр куыстытӕ, цалцӕджы куыстытӕ. О, раст зӕгъыс, куыд фӕстӕмӕ та адӕм ногӕй къухӕй конд дзабыртыл сӕнувыд сты, зынаргъдӕр сты цӕгӕйдӕр, фӕлӕ хӕрзхъӕддзинады аргъмӕ фӕстӕмӕ чи кӕд фӕкаст. Уӕдӕ дарддӕр дзабыр бахуыйын йӕхӕдӕг стыр курдиат у ӕмӕ йӕ Хуыцау алкӕмӕн цыма нӕ саккаг кӕны. Фӕлӕ уӕддӕр абон нымад у дзабырхуыйӕджы, стӕй сӕ чи цалцӕг кӕны, уыдоны профессионалон боныл ӕмӕ сыл йӕ рӕстӕгыл афтӕ кӕнӕм, арфӕ кӕнӕм мах дӕр. Арфӕ кӕнӕм нӕ уазджытӕн дӕр Туаллӕгты Аслан ӕмӕ Тедеты Олегӕн. Лазар хорз. Хорз. Ӕвӕццӕгӕн нӕ арфӕтӕй райдайӕм, ӕвӕццӕгӕн дзабырхуыйӕгӕн бирӕ арфӕтӕ ис ракӕн, фӕлӕ сӕйрагдӕр уый ӕнӕниз куыд уат, стӕй махӕн профессионалон арфӕ дӕр ӕнӕ дзабыр куыд никуы уат, афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, уымӕ, дам, дзабырхуыйӕг ӕнӕ дзабыр, зӕгъгӕ, ахӕм миуыл макуы рцӕуӕд. Амин. Зӕгъут-ма, мӕн ӕрдӕбон мах афӕлгӕстыстӕм дзабырхойӕджы дӕсныйад у, ӕцӕгӕйдӕр мӕнӕ незамантӕй рагфыдӕлтӕ ма лӕгӕтты куы цардысты, уӕдӕй цӕуы сӕ раг. Ома бахъуыдис сӕ сӕ къӕхтӕ бахъахъхъӕнынмӕ, сӕ ракӕй кодтой сӕхицӕн цавӕрдӕр гӕнӕнтӕ, зӕгъӕм ӕй афтӕ. Абон дзабырхуыйӕг у модӕйы, ома адӕймагӕн мӕхицӕй дӕнцӕг ӕрхӕссон, ӕз адӕймагӕн ӕдзухдӕр фӕкӕсын йӕ къахы дарӕсмӕ, мӕ уый бирӕуыл фӕдзуры. Сымах та? Ома разы стут уыцы хъуыдыимӕ ӕви нӕ? О, фыццаджыдӕр адӕймаг, фыццаджыдӕр мӕ фӕнды мӕнӕ кӕй бӕрӕгбон у, уыдонӕн сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, сӕ къухтӕ фӕрнӕй фӕдарӕд. Бирӕ сты ба мӕнӕ рӕсугъд хабӕрттӕ куыд хӕссой, Хуыцауы сӕрфы ракӕнӕд. Ацы ныхасмӕ гӕсгӕ, фарстамӕ гӕсгӕ раздӕр хуыдтой, раст зӕгъут, фыдӕй-фыртмӕ. Ныр та зӕронд скъола уже уыйбӕрц нал хӕссы, фӕлӕ ис ног фадӕттӕ, ног материалтӕ. Уымӕ гӕсгӕ адӕймаг дӕр уже кӕны ӕндӕр дзабыртӕ. Еры хабары фӕстӕмӕ та уӕддӕр бирӕтӕ ӕрбацӕуынц уыцы фарстаимӕ. Мӕ сын нӕ бон куыд вӕййы, афтӕ сын баххуыс кӕнӕм. Ер уӕхиуыл та цавӕр къах дарыс? Уӕхи худ у ӕви ӕлхӕнгӕ? Нӕхи худ. Уӕхи худ у? Худ? Сӕракӕй. Сыгъдӕг сӕракӕй. Сапожник не без сапог. Ацы дзабырты бахуыдта, махмӕ чи кусы, уыцы лӕппу, йӕ ном хуыйны Алан. Ма хуыйы дзабыртӕ. Раст куы зӕгъон, загътон, мӕн ӕртӕккӕ фӕсарӕйнаг дзабыртӕ зынаргъ нӕ вӕййынц, кӕд уыдон ӕлхӕд уын сты, афтӕ банхъӕлдтон. Жора иронау. Дигоронау нӕ дзубанди кӕнӕм, нӕ? Кино уруссагау, кино ирон. Бирӕ дзабыртӕ ирыл хӕнынц фӕсарӕнты. Ма уыцы дзабыртӕ ныр слӕууынц цыппар-фондз хатты зынаргъдӕр. Уӕхи худ дзабыртӕ та бирӕ асламдӕр сты? Нӕхи дзабыртӕ, дзабыр хуыйӕггаг у зынаргъ. Уый тыххӕй ма у индивидуальный подход. Ма уый тыххӕй адӕм ер ӕлхӕнынц фӕсарӕнты. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, къухӕй цы дзаума саразай, уым дӕ уд бауадзыс. Уымӕй дӕр зынаргъдӕр уыдзӕнис фабричы фабрик уӕддӕр, нӕ? Штамповкӕ кӕй фӕхонынц, афтӕ. Ды та йӕ хуыйыс ӕмӕ дыккаг ахӕм дзабыр, ӕвӕццӕгӕн, никӕмӕн уал уыдзӕн. Дукани дӕр вӕййы ахӕм дзабыртӕ, ӕмӕ мӕнӕ цӕгдӕр бирӕ кӕй фӕдардзынӕ, уӕдӕ уындджын, кондджын. Уый о, фӕлӕ ома ӕрмӕстдӕр уыцы адӕймагӕн уыдзӕн ахӕм дзабыр. Уымӕй дӕр раст зӕгъыс, о. Кӕй фӕнды, цӕмӕй иннӕтӕй хицӕн кӕна, ӕвӕццӕгӕн. Редко фӕуы заборты. Кот, чтобы под тебя подходила. Аслан, махӕй нӕ телевизормӕ кӕстӕн зӕгъӕм, бирӕ азты фӕсарӕнты фӕцардтӕ, йе рбалыгътӕ нырма ӕрӕджы нӕ, мӕ дын зын у уымӕ гӕсгӕ дзурын Именно, я второй год Дигорский пытаюсь учить, поэтому так что хатир. Дыгуронау нӕ рауайдзӕн? Вряд ли. Вряд ли. Фӕлтӕрдзинад ӕм нӕ уыдис мах хуызӕн, мӕ йын зын у уымӕ гӕсгӕ. Мах фӕсарӕнты фӕцардыстӕм. Аслан дӕр фӕцарди 20 азӕй фылдӕр, ӕз дӕр фӕцардтӕн 20 азӕй фылдӕр. Уыцы иу паддзахады ӕви алы рӕтты? Алы рӕтты. Уӕрӕсейы фӕцардыстӕм, ме рфӕстаг ӕртӕ азы кусӕм Ирыстоны. Уӕрӕсе ӕви фӕсарӕнты фӕцардыстут? Уӕрӕсейы. Уӕрӕсе, ага. Ӕртӕ фӕстаг ӕртӕ азы кусӕм Ирыстоны. Нӕ режиссертӕ ма дӕ сӕумӕдӕр гӕсгӕ не вдисынц, ома афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, дзабыргӕнӕгӕн йӕ бынат вӕййы куыддӕр чъизи, куыддӕр, фӕлӕ сымах кусӕнуӕттӕ салонтӕ кӕй хонынц, афтӕ схонӕн ис мӕнӕ сӕ махӕн дӕр уадзӕм равдисой студийы дӕр ӕй, цӕмӕй уазджытӕ сӕхӕдӕг уыной, хорзӕхӕй. Мӕнӕ уым дзӕбӕх кусӕнгӕрзтӕ дӕр ис. Уӕвгӕ та мӕнӕрдӕбон мах загътам, дзабырхуыйӕджы дӕсныйад нӕ рагзаманты ӕрмӕстдӕр фыд фыртмӕ лӕвӕрдта. Сымах та кӕцӕй райстат уыцы дӕсныйад, кӕмыл сахуыр стут? Совершенно случайно. Дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыгӕн кӕмдӕр ӕй федтай мӕнӕ? Да, сам себе мастер, сам себе хозяин. Уымӕй хуыздӕр ма цы ис? Конечно. Бирӕ сты адӕймаг хъуыды кодта, йӕхи кӕдӕм фӕтъысса, цавӕр хъуыддаг райдайа кӕнын, цӕмӕй ӕхца дӕр куса ӕмӕ адӕмӕн дӕр хорздзинад цӕмӕй хӕсса. Ма иу афон мӕм ӕрцыди ахӕм хъуыды, мӕ Хуыцау загъта, мӕнӕ дын дӕттын ахӕм фадат, мӕ балхӕдтон готовый бизнес. Мӕ уым уыдис алцыдӕр, в том числе и ремонт обуви. Ома уӕддӕр ӕй дӕдтӕн бахӕссис бадынмӕ дзабыр бахуыйын. Ома мӕ куы фӕнда, цӕмӕй сахуыр уон, дӕсныйадыл куы мӕ фӕнда, ӕцӕгдӕр цӕмӕй сахуыр уон, уӕд цӕуын, уӕд алчидӕр сахуыр уыдзӕни. Тынг ӕй куы фӕнда, уӕд. Дзабырхуыйӕг хъуамӕ йӕ зӕрдӕ райа уыцы хабармӕ. Зӕрдӕ куы нӕ райа, дзабыртӕ афтӕ сног кӕнут, нӕ? Зӕрдӕ куы нӕ райа, уӕд нӕ дын дзы рауайдзӕни. Стӕй мӕ гӕсгӕ нӕлгоймагӕн цыма хуыздӕр уай. Зын куыст нӕу. Нӕлгоймагӕн хуыздӕр уайы, фӕлӕ мах афтид ремонт дӕр нӕ кӕнӕм, фӕлӕ кӕнӕм реставраци. Цъӕрӕмыхсттӕ исӕм, ахорӕм ногӕй дзабыртӕ. Мӕ уый сылгоймагӕн хуыздӕр уайы. Мӕ ер куыд фӕдзурын, ӕз кӕй фӕнды бакусын, уый алыран дӕр бакусдзӕнис. Ер махӕн Асланимӕ тынг ӕхсызгон уаид, молодежь куы рбацӕуид, куы йӕ фенид, куыд кусӕм, цы Ома кусӕм. Уӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕниккат, нӕ? Уӕдӕ мах сусӕгӕй, ома сусӕгдзинад ницы и. Махӕн алцыдӕр ӕргом у, ӕрбацӕуӕд, фенӕд, куыд кусӕм, цы кусӕм, сӕ зӕрдӕмӕ кӕд фӕцӕуой, уӕд табуафси. Баргайские сахур кӕниана адӕми. Ну, никто не хочет с нами идти. Чи зоны, ма ортакӕ исчи фехъусдзӕн, ма уым ӕрбацӕудзӕнис. Да, может быть. Ладно, нӕ уацхӕссӕг цы рмӕг бацӕттӕ кодта, уый уал равдисиккам, цӕмӕй нӕ уазджытӕ дӕр ӕй феной. Куыд зӕгъыс? Мӕнӕ ма нӕм уый размӕ нӕм уыдис уазӕгуаты сымах хуызӕн бадтис столом стъол, ӕмӕ уӕд та уыимӕ ныхас кодтам, абон та йын систам йӕ ӕрмадз ӕмӕ уымӕ дӕр бакӕсӕм. Сымахӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цымыдисаг уыдзӕн. Табуафси. Были меховые внутри. Этот мех у них вот на одном, я просто два взяла. И вот видите, порвалась вот это, и там картонка, вот эту картонку надо поменять. Муриты Батрадз дзабырхуыйӕгӕй кусы фӕндзай азӕй фылдӕр. Дзабыры зӕвӕт кӕнӕ ӕргъӕвӕг баивын, уафс бандадзынӕй йӕм зынӕй ӕппындӕр ницы кӕсы. Иу бонмӕ йӕ къухтӕм бахауд дыууын дзабырӕй фылдӕр. Йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдты тыххӕй йын базыдтам мах дӕр. Ахуыр куы фӕдӕн, уӕд горӕтмӕ ссыдтӕн, нӕ мӕ уагътой хӕдзарӕй, фӕлӕ ссыдтӕн, мӕ зӕгъын, ӕз кусдзынӕн обувь кӕм кӕнынц, уыцы ран. Мӕ мӕ нӕ истой куыстмӕ. Зонгӕ дын куы нӕ уыдаид, уӕд дӕ нӕ райстаиккой куыстмӕ. Мӕ иу зонгӕ мын уыди Наниты Петро, мӕ мӕ уый бакодта обувной фабрикӕмӕ. Уый уыди 69 году. Гъеуӕдӕй ардӕм кусын. Нӕхимӕ мӕ, конечно, нӕ фӕндыди, цӕмӕй куыстаин сапожниккӕй, фӕлӕ мӕхи фӕндыди, уый тыххӕй мӕ сапожникы куыст цы дзы уӕлдай адӕмӕн хорз хабӕрттӕ кӕ, хорз дӕ бон цы уый кӕн, цыфӕнды куыст цӕрӕд. Фӕлтӕрдджын дзабырхуыйӕг йӕ куысты сӕйрагдӕр миниуӕгыл нымайы быхсондзинад. Ныртӕккӕ фӕсивӕдмӕ та уыцы миниуӕг нӕй. Афтӕ сӕ фӕфӕнды, цӕмӕй уайтагъд исты бакусой. Фӕлӕ ахӕм хъуыдытимӕ ацы куыст кӕнӕн нӕй. Куысты хабар афтӕ у, ӕмӕ бирӕ адӕм ӕрбацӕуынц, дыууӕ-ӕртӕ бон акусынц мӕ дӕн зын куыст у, бадын дзы хъӕуы. Сӕумӕизӕрмӕ дӕн дӕ бон бадын куы нӕ уа, уӕд дӕ бон кусын нӕй. Мӕ уый тыххӕй дыууӕ-ӕртӕ бон акусын ӕмӕ та ацӕуынц. Рӕстӕг размӕ цӕуы, фӕзынд ног технологитӕ, машинӕтӕ, алыхуызы ӕндадзӕнтӕ, дзабырты хӕйттӕ, фасонтӕ ӕмӕ модельтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр куыст дзабырхуыйӕг кӕны хи къухӕй. Кӕцыдӕртӕн сӕ бынтӕ баивын фӕхъӕуы, кӕцыдӕртӕн сӕхицӕн хӕйттӕ. Ӕмӕ ӕппӕт уыцы куыстытӕ дзабырхуыйӕг кӕны хи къухӕй. Ӕрбахӕссынц ахӕм къахдарӕс. Мӕ сӕ куы фенай, уӕд фӕзӕгъынц, цымӕ сыл цал азы цӕуы. Дыууӕ-ӕртӕ азы ацӕуы, мӕ сӕ ӕрбахӕссы, ныггыццыл вӕййынц. Мӕ сӕ мах сног кӕнӕм, сӕ бынтӕ сын баивӕм. Мӕ йӕ хицау куы рбацӕуӕд, фӕфӕрсы, адон мӕн сты, мӕ зӕгъын, нӕ сӕ уыныс? Мӕн ам фысти, стӕй сымах гӕххӕтт ныффыссӕм, кӕцы бон ӕрбацӕуы, телефон сын райсӕм, мӕ йын бадзурын, цӕмӕй дзӕгъӕлцыд ма кӕна, уый тыххӕй. Хатгай вӕййы афтӕ дӕр, ӕмӕ адӕймаг йӕ дзабыртӕм нал ӕрбаздӕхы, ферох дзы вӕййынц, ӕмӕ афтӕмӕй фӕлӕууынц цалдӕр азы. Ӕнӕхицауӕй чи аззайы, уыцы дзабыртӕ Батрадз радта ӕххуысцух адӕмӕн. Аппарынмӕ ӕвгъау вӕййынц, кӕмӕндӕр та йӕ къух сараздзысты, растдӕр зӕгъгӕйӕ та, йӕ къах. Мӕнӕ ацы обувь чи сты, уыдон лӕууынц рагӕй. Мӕнӕ уыныс? А. Ӕрбахаста сӕ ӕмӕ фесӕфти йӕхӕдӕг. Йӕ хицау нал цӕуы. Уый уал дын иу. Бирӕ. Мӕнӕ. А, сӕ сезон уызе фӕци. Афтӕ ма фӕзӕгъынц, дзабырхуыйӕджы дӕсныйад сылгоймагыл нӕ фидауы, зӕгъгӕ. Муриты Батрадз уыимӕ разы нӕу. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй дӕ кусын куы фӕнда, уӕд дӕ ницы бауромдзӕн. Гъер мӕнӕ махмӕ кусы Алла Наниты, ногираг, кусы рагӕй. Уый дӕр ӕрбацыди ардӕм скъола куы фӕци, уӕд ӕрбацыди мӕ йӕ сахуыр кодтой мӕ кӕны алы куыст дӕр кӕны. Райдайы чешкӕтӕй, ичиктӕй, туфлитӕй, цырыхъхъытӕй, цы нӕ кӕны, ахӕм нӕй. Чешкӕтӕ ӕмӕ ичиктӕ хуыйынмӕ ӕрбацӕуынц ансамблтӕй. Ныртӕккӕ Батрадз йе мкусджытимӕ хъуамӕ сӕххӕст кӕна ирон театры заказ. Хъӕуы йӕ дзабыртӕ ӕртынкъай бахуыйын. Уымӕй уӕлдай ма Батрадзы агурынц суанг фӕсарӕнтӕй дӕр. Ис ахӕмтӕм ӕрбацӕуы, мӕ йӕ къах, йӕ полнота бирӕ у, мӕ йын уӕд йӕ къах абарӕм. Абарӕн ын полнота, длина, мӕ йын йӕхи къахмӕ гӕсгӕ мӕнӕ къалоткӕтӕ подобрать кӕнӕн, мӕнӕ ам полноту набираем, длину померим, мӕ йын скӕнын йӕхи къахыл. Уал Сослан Андиевы къалоткӕтӕ дӕр ма нӕм и, Бираговы къалоткӕтӕ. 52 размер, самый большой размер у нас. Кӕд ӕнцон куыст нӕу, уӕддӕр ӕнусырдӕгмӕ Батрадз йӕ дӕсныйадыл никуы фӕфӕсмон кодта. Арӕх фӕзӕгъы афтӕ, цалынмӕ мӕм хъару ис, уӕдмӕ адӕмӕн лӕггад кӕндзынӕн. Уый та ӕцӕг дӕсныйы миниуӕг у. Ӕлборты Алисӕ, Дудайты Артур, Къомайты Сослан сӕрмагондӕй программӕ йӕ рӕстӕгылӕн. Давай. Уӕдӕй мӕ нӕ федтам. Ӕрмӕг дӕр ма цалынмӕ ӕрмӕг цыди, уӕдмӕ Лада ныхас дӕр кодтат. Мӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй сымах ахӕм цымыдисаг дзырд скодтат, ома ныхас афтӕ сдзырдтат. Мах уӕддӕр мӕнӕ иннӕты хуызӕн сапожник, ома дзабырхуыйӕг, ахӕм дзабырхуыйджытӕ не стӕм. Мах стӕм чысыл ӕндӕр хуызӕн. Цавӕртӕ стут? Мах стӕм ӕндӕрхуызон, ома ногӕй дзабыр нӕ хуыйӕм. Ис нын гӕнӕн, бахуыйдзыстӕм. Фӕлӕ дзабырӕн дыккаг цард ратдзыстут. Фӕлӕ дзабырӕн дыккаг цард ратдзыстӕм, ӕртыккаг цард дӕр ын ратдзыстӕм. Мамӕ ис. Это сложнее. Да. Стӕй куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй ис реставратор, стӕй ис дзабырхуыйӕг. Уыдон сты иу дӕсныйад, фӕлӕ хицӕн кӕнынц уӕддӕр кӕрӕдзийӕ. Бакӕс дзӕбӕх. Сыгъдӕг сӕм у. Ӕз ма уӕдӕ афтӕ бамбӕрстон, дзабырхуыйӕджы куыст рагӕй нӕ кӕнут. Уӕдӕ уӕ дӕсныйадмӕ гӕсгӕ чи стут? Юрист. Юрист? Ӕз дӕр юридически ахуыр кодтон. Фӕлӕ по специальности нӕм рауади. Фӕлӕ уӕддӕр цардмӕ ӕвӕццӕгӕн йӕхи гӕнӕнтӕ ис, нӕ? Ӕрдӕбон загътат, дзабырӕн ног цард раттӕм. Алиса, дӕуон Алиса. Алиса. Алиса, Аида. Дӕуон нӕй ахӕм дзабыр. Мӕнӕ базӕронд сты, фӕлӕ сӕ дӕ цӕст нӕ уарзы. цыма дӕумӕ ис. Мӕнмӕ ис, мӕнмӕ ис кроссовкӕтӕ. Мӕ сӕ мӕ цӕст бындӕр нӕ уарзы ӕппарын. Цӕсӕн иннӕ сезон, иннӕ ӕмӕ сӕ афтӕмӕй иу авдазы ӕвӕццӕгӕн дарын. Еродонӕн ног цард ис раттӕн. Мы, значит, с вами увидимся после эфира тоже. Ну, мама завтра Придете, сдаете, сдадите нам. Мог что спайда кодтом, мын ног дзабыртӕ уыдзӕнис ерсафарсы. Мын рӕстӕггӕнӕ ахӕм дзабыртӕм уый тыххӕй. Цаппарыс, нӕ? У. Цымыдӕр гӕсгӕ афтӕ кӕн. Фылдӕр уарзын ног. Мын фӕлтау ног райс, ног райс. Бирӕ адӕм ӕрбацӕуынц, мӕ фӕдзурынц, цалынмӕ уӕ нӕ зыдтам, уӕдмӕ бирӕ цыдӕртӕ аппӕрстам. Дзабыртӕ, сумкӕтӕ, къурткӕтӕ. Сӕракӕй цы конд сты дзаумӕттӕ, уыдон ныппарӕн нӕй. Уыдон ис саразӕн. Сног кӕнын. Ног нӕ уыдзысты, фӕлӕ уыдзысты. Ноджы хуызӕн. Иу цасдӕр ма дын фӕдардзынӕ, нӕ иу цасдӕр. Фӕдардзынӕ ма сӕ иу-дыууӕ сезонмӕ сӕ фӕдардзынӕ. Как Олег говорит, респектабельный вид у них будет. Сымах рӕстӕджы дзабыр хуыйӕг хъуамӕ модӕмӕ кастаид ӕмӕ йӕ фӕдыл дӕр цыдаид. Сымах модӕ хъахъхъӕнут, цы у абон модӕйы, цавӕр дзабыртӕ сты модӕйы? Олег, помогите. Фылдӕр дзабыртӕ дарынц кроссовкӕтӕм ӕввахс цы у, уый тыххӕй ма сты адӕймагӕн удобныйтӕ, что ер куыд фӕдарынц, сӕ бон у ма хӕлаф скӕнын, строгий хӕлаф ма. Юбкӕимӕ дӕр сӕ куы скӕнынц, къабаимӕ дӕр сӕ скӕнынц. Къабаимӕ дӕр, алцӕимӕ дӕр. Это связано с погодой. Это связано с погодой, с климатическими условиями. Сырость, грязь, поэтому кроссовки удобнее всегда. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы мода дӕр гыццыл фӕивта, ныртӕккӕ фылдӕр уӕддӕр мӕнӕ классикон мода кӕй хонынц, уымӕ здӕхын райдыдтой ӕмӕ афтӕ арӕх нал ис фенӕн мӕнӕ уыцы кроссовкӕты дӕр. Фылдӕр туфлитӕ, рӕсугъд цырыхъхъытӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ис туфлитӕ даже, туфлитӕм дӕр куы бакӕсай, уӕд сӕ падошва алыхуызон у. Бирӕ падошвӕ ис ма уыдон подходить кӕнынц фылдӕр кроссовкӕтӕм. Нӕ ныхас кӕрон кӕрон нӕ ныхас кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Цыбырӕй ма зӕгъут, цавӕр къахы дарӕс хъӕуы ӕвзарын сӕрак, хъуымац, кӕд сӕрак цӕмӕ фӕзӕгъынц ӕцӕг сӕрак, ома мӕнӕ аразгӕ нӕ фӕлӕ хӕрзхъӕд куы нӕ уа, уӕд къахӕн зиан хӕссы? Фылдӕр, ома мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕлхӕнын уӕддӕр хъӕуы сӕрак. Сӕрак. Сӕрак куы аскъуына царм. Куы аскъуына, уӕддӕр ӕй ис саразӕн. Уӕддӕр ӕй ис, куы ныццӕрӕмыхст уа, уӕддӕр ис Аразгӕ сӕракӕн дӕр ис саразӕн, фӕлӕ уыдонӕй уӕддӕр аразгӕ у асламдӕр, искусственный, нӕ? Фӕлӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ къӕхтӕн бынтон пайда Искусственный у фыццаджыдӕр ремонты зынаргъдӕр. Он схоже работает, поэтому он так говорит. Удобную людям надо покупать обувь. Первоначально удобство. Удобную обувь, а и потом чтобы она не была важно. кожаная. Кожаная, не Потому кожаная. что с кожей Желательно можно кожаная. работать много лет. Да. Бамбӕрстам уыдӕм. Стӕй ма мын айразмӕ иу фарст ма радтон, кӕд гӕнӕн ис. Айразмӕ уыдис ам иу нӕлгоймаг ӕмӕ афтӕ загъта, дзабыртӕ, дам, куы сцъыфой, уӕддӕр сӕ, ну, сӕ цъыф сын асӕрф, фӕлӕ сӕ хсӕн нӕй. Афтӕ гӕнӕн ис? Нежелательно. Ӕхсынцӕ нӕ хъӕуы. Ӕхсынцӕ нӕ хъӕуы? Особенно в стиральных машинках. Мӕнӕ сӕрак дзабыр сӕрак дзабырӕн куы нӕ ис сыхсӕн, йӕ пъадошвӕн куы нӕ Кто будет смотреть, он поймет, о чем я говорю. Сейчас все кидают в стиральную машинку. Ой-о. У нас есть клиенты, которые даже кожаные куртки стирают в стиралке. Поэтому... Хорз. Афтӕмӕй сӕрак дзабыртӕн сӕ бынтӕ хсӕн ис, уӕд та афтӕ Ис хсӕн, фӕлӕ сӕ хъӕуы фӕстӕ дзӕбӕх бахус кӕнын. Стӕй батарейтыл хус кӕнын нӕй? Нӕй. Все. Бузныг, стыр бузныг. Ну, лучше всего относить к нему на химчистку. Ага, все, Он все правильно сделает. Бамбӕрстам, стыр бузныг уын уӕ профессионалон бон у ӕмӕ дзы дзӕбӕхӕй кусут, уӕ куыстӕй уӕ зӕрдӕ уӕхицӕн фыццаджыдӕр куыд райа. Дзабырты тыххӕй хъусынгӕнинаг фыццаг хатт, зӕгъӕм, уый дӕр фӕзынд рагон Мысыры, Египет уырыссагау. Уӕд дзабыртӕ кодтой папирусӕй, даргӕ та сӕ кодтой ӕрмӕстдӕр фараонтӕ. Рагон Грециимӕ Ромы та дзабыртӕ дарыны бар уыди сӕрибар адӕмӕн. Цымыдисаг у иннӕ хъуыддаг дӕр. Раздӕр дзабыртӕ рахиз ӕмӕ галиуыл нӕ дих кодтой, уыдысты ӕмхуызон дыууӕ къахӕн дӕр, хибарӕй сӕ хуыйын райдыдтой ӕрмӕстдӕр нудӕсӕм ӕнусы. Зӕгъӕм, сырхфындз дзабыртӕ модӕй фӕзындысты къарол Генрих Анжуйскийы фӕрцы. Къаролы къӕхтӕ-иу арӕх рыстысты, уымӕ гӕсгӕ йын хуымӕтӕг дзабыртӕ дарӕн нӕ уыд. Иннӕ бонджын адӕмӕн сырхфындз дзабыртӕ сӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдысты, ӕмӕ сӕ уыдон дӕр дарын райдыдтой, фӕлӕ бирӕ нӕ хаста ацы модӕ, ӕрмӕстдӕр дыууӕ ӕнусы. Иу диссаг та ма уый у, мӕ ныры дуджы сылгоймӕгтӕ бирӕ цы зӕвӕтджын дзабыртӕ уарзынц, уыдон стӕсӕм ӕнусы нӕлгоймӕгтӕ кӕй дардтой, ма мӕнӕ къаблук кӕй хонӕм, ахӕм дзабыр у. Уыцы рӕстӕг ма фӕзындысты нымӕтын дзабыртӕ дӕр. Ахӕм хабӕрттӕ уыд. Уӕдӕ цыма рекламӕтӕ цы радзурдзӕн? Байхъусӕм ӕм. Незамантӕй нырмӕ цы нывӕфтыдтӕ баззад, уыдон фенӕн ис нӕ рагфыдӕлты уӕлӕдарӕс, уыдоны фенӕн ис нӕ рагфыдӕлты уӕлӕдарӕс ӕмӕ сӕ хӕцӕнгарз. Фӕлӕ нын никуы уыдзӕн ахӕм фадат, цӕмӕй сын сӕ музыкалон зӕлтӕ фехъусӕм, афтӕмӕй та ахуыргӕндты иртӕстытӕм гӕсгӕ фыццаг музыкалон уадынгарз гуымсӕг уыд. Ома, хойын кӕй хъуыд, ахӕм. Ахӕм дзаума цӕрӕгойты царм-иу стыхтой нас кӕнӕ ӕлыгӕй конд дурыныл, ӕмӕ-иу дзы рагон гуымсӕг рауад. Ахӕм уадынгӕрзтӕй канд цуаны нӕ пайда кодтой, фӕлӕ кусгӕйӕ дӕр. Фыццаг тӕнон уадынгарзыл та нымад сты фат ӕмӕ ӕрдын. Сӕ зӕлтӕм-иу сын хъуыстой цуанонтӕ, цалынмӕ ӕхсӕвӕрмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уӕдмӕ. Уӕдӕ улӕфӕнтӕй архайын кӕм хъуыд, уыцы уадындз та нымад у ӕрыгондӕрыл, кӕд ыл фӕндзай мин азы цӕуы, уӕддӕр ссардтой йӕ нырыккон Германийы зӕххыл. Йӕ уӕрх аст миллиметрӕй фылдӕр нӕу, йӕ дӕргъ та 22 сантиметрмӕ ввахс. Ис дзы фондз хуынчъы, уыдонӕй-иу ӕхгӕдтой ӕнгуылдзтӕй ӕмӕ-иу дзы алыхуызон зӕлтӕ райхъуысти. Айда ӕмӕ нӕхи Нарты Ацӕмӕзы уадындзы кой та цӕуылнӕ кӕнӕм? Нӕртон Ацӕмӕзы уадындзы цагъд уӕлӕрвтыл ӕмбӕлд. Хъуыстой йӕм зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ, йӕ алыварс ӕмбырд кодтой мӕргътӕ ӕмӕ сырдтӕ. Уадындз рагон музыкалон инструмент у. Ӕнусты дӕргъы ӕмдзу кодта ирон адӕмимӕ ӕмӕ дзы абон дӕр пайда кӕнынц. Ирон адӕм сӕ историйы дӕргъы сфӕлдыстой хъӕздыг музыкалон культурӕ ӕмӕ йын ис йӕхи хъӕздыг традицитӕ, йӕхи сӕрмагонд миниуджытӕ. Уыдоны тыххӕй мах абон ныхас кӕнӕм Адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары директор Лалыты Хъазыбег ӕмӕ ацы хӕдзары адӕмон сфӕлдыстады хайады сӕргълӕууӕг Битарты Ларисӕимӕ. Ис ма нӕм уазӕг Кировы районы культурӕйы галуанӕй дӕр Халиты Ларисӕ. Радзурдзӕн нын сӕ ног спектаклы тыххӕй. Баст у чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттимӕ. Уый изӕр хорз. Изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Хъазбегӕн ныхас бараттӕм, о, уый тыххӕй ӕмӕ ды тынг баст дӕ уадынгӕрзтимӕ цӕгъдгӕ дӕр кӕныс ӕмӕ цас цал уадынгарз зоныс абоны бонмӕ? Уадынгӕрзтӕ нӕ нымайдзыстӕм, фӕлӕ бирӕ сты. Цалдӕр хайы дих кӕнынц, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бузныг кӕй нӕ фӕхуыдтат, бузныг, уӕ зӕрдӕ кӕй агуры, уый фӕрцы та нӕм чи кӕсы, уыдон цард дӕр фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕни, куы йӕ зоной, куы йӕ ӕмбарой, уӕд. Кусӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цал хай сты, уый улӕфджытӕ кӕм хъӕуы, улӕфын кӕм хъӕуы, уӕдӕ уыцы инструменталон жанрӕн йӕхи цавӕрдӕр хайӕдтӕй тынтӕ кӕуыл ис, кӕуыл нӕй, уыдон се ппӕт дӕр. Къӕрцгӕнӕнтӕ ма афтӕ дӕр цыдӕриддӕр зӕлы, адӕймаг цӕмӕй цӕгъды, уыдон хицӕн кӕнынц се ппӕт дӕр. Ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы жанр цӕрӕццаг уа. Кӕддӕр тынг тыхджын уыди. Фӕндырдзӕгъдджытӕ нӕм бирӕ уыди. Уӕдӕ къӕрцгӕнӕнтӕй чи цагъта, доулӕй чи цагъта, балалайкӕ уыди раздӕр. Ныртӕккӕ не ргом аздӕхтам ирон уадынгӕрзтӕм. Хъисын фӕндыр, дала фӕндыр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдон дӕр сты цӕрӕццаг, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй ноджы тыхджындӕр уой, ноджы парахатдӕр уой. Уый фӕдыл у нӕ ацы аз цы ӕркаст расидтыстӕм, уый. Уӕвгӕ та ацы ӕркастытӕ сты ӕрвылазон. Кӕцыдӕр аз вӕййы инструменталон жанр, кӕцыдӕр аз вӕййы хореографион жанр, кафты жанр, зарӕггӕнджыты жанр, театралон жанртӕ йӕ хайӕдтимӕ се ппӕтимӕ дӕр. Архайӕм, цӕмӕй ацы ӕркасты фылдӕр коллективтӕ архайой, фылдӕр къордтӕ, цӕмӕй уыной кӕрӕдзи, кӕрӕдзимӕ ныхас кӕной аивады фӕрцы. Мах дӕр цӕмӕй уынӕм нӕ хъӕндзинӕдтӕ цавӕр сты, нӕ тыхджындзинӕдтӕ цавӕр сты. Ер кӕддӕр иу гыццыл акуыстам Кировы районимӕ фольклоры хуызы. Фӕндыди сӕ зонын, куыд цы, растдӕр куыд у, раст куыд нӕу, кӕм кафты хуызы, кӕм фольклоры хуызы, кӕм ӕгъдӕуттыл. Нӕ бон куыд уыди афтӕ, ӕмӕ знон диссаджы спектакль федтам. Уый тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм, ныр та уал не ркасты тыххӕй зӕгъӕм. Архайынц нӕм районтӕ се ппӕт дӕр. Коллективты нымӕц стӕй лӕмбынӕгдӕр радзурдзӕнис Ларисӕ. Фӕлӕ мӕ Казбек йӕхӕдӕг цыма заргӕ кӕны, йӕхӕдӕг цыма уадынгарз уыйау хъусмӕ хъус. Зӕгъын, уый районты культурӕты хайадты сӕргълӕуджытӕн се ппӕтӕн дӕр Бузныг мӕ фӕнды къордты разамонджытӕн, бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, цал музыкант дзы ис, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Лариса, дӕ хорзӕхӕй. Адӕмон сфӕлдыстады хайады ис тынг бирӕ къабӕзтӕ, кӕцытӕ кусынц алыхуызон жанртыл. Кусынц адӕмон хореографийыл, кусынц адӕмон театртыл, кусынц адӕмон инструментты жанрыл, уӕдӕ адӕмон хортӕ ӕмӕ эстрадон вокалыл дӕр. Ӕмӕ цӕмӕдӕр мӕм афтӕ кӕсы, цыма адӕмон инструментты жанр сӕйрагдӕр у, нӕ зонын цӕмӕ. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дуг ӕмӕ фӕлтӕртӕ иумӕ кӕй бӕттынц, Уый тыххӕй Хёсы инструменттӕй цы зӕлтӕ рацӕуы, уыдон хӕссынц рухсдзинад, уыдон хӕссынц семӕ. Дзурынц, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фыдӕлты цард. Нӕ фыдӕлты цард. О. Мадзал сты ахӕм къордтӕ нӕ республикӕйы бирӕ сты? Нӕ республикӕйы афтӕ анымайгӕйӕ уыдысты 74 къорды. Уыдонӕй Фӕндзай ӕхсӕз ансамбльтӕ, ӕстдӕстӕ сты оркестртӕ. Ер ансамбльтӕ ма оркестртӕ дӕр сӕхи хицӕн кӕнынц. О, дыууадӕсӕй фылдӕр архайӕг Архайӕг кӕм ис, уыдон сты оркестртӕ. Ер дыууадӕсӕй къаддӕртӕ, уыдон та нымайӕм мах ансамбльтыл. Ер мӕнӕ нӕм цы ркаст уыдзӕнис, уыцы ӕркасты та архайдзысты хёсы къордтӕй 18 къорды. Ма уыцы ӕркаст уым кӕдӕй кӕдмӕ цӕудзӕнис, кӕд фӕуыдзыстут? Уыцы ӕркаст нӕ республикӕ адих кодтам, ӕртӕ дихы акодтам ӕмӕ цалдӕр районы кӕсдзыстӕм, йӕ райсом райдайдзыстӕм кӕсын Кировы районы, Мӕздӕджы район, Кировы район ӕмӕ Рахизфарсы район. Стӕй та дыууын фарӕстӕм ноябры уӕд та цӕуӕм Дигорамӕ, уырдӕм ӕрбацӕудзысты Алагиры район, Ӕрӕфы район, Дыгуры район ӕмӕ Ӕрыдоны район. Ома иу районы цалдӕр районы ӕрбамбырд кӕнут, нӕ? О, стӕй кӕсдзыстӕм горӕты мӕнӕ культурӕйы артдзӕст Заря, зӕгъгӕ, нӕхи горӕты къордтӕм ӕмӕ ма горӕтгӕрон район дӕр йӕ къордтӕ уырдӕм ӕрбаласдзысты. Ма уӕ нысан хуымӕтӕджы нысан нӕу, уый тыххӕй ма уӕ хъӕуы сбӕрӕг кӕнын ӕмӕ раттын ном. Цы сты уыцы нӕмттӕ, Казбек? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрмӕстдӕр загътам ӕй, цӕмӕй кӕрӕдзи феной, цӕмӕй сӕ дӕсныйад фӕхуыздӕр уа, уый фӕдыл дӕр у. Стӕй уый мах куыст у, ома хуыздӕрты иртасын, хуыздӕрты цавӕрдӕр хуызы сын хорз ном дӕр раттын, хӕрзиуӕг дӕр ӕй не схондзынӕ, фӕлӕ сты образцовый, уый сывӕллӕттӕн сты фӕзминаг къорды ном. Фӕзминаг аивадон къорд. Иннӕтӕн та? Адӕмон. Адӕмон. Ныронг сын нӕ уыдис ахӕм нӕмттӕ. Ныронг хуымӕтӕг ансамбль кӕнӕ та оркестр. Уыцы куыст рагӕй дӕр цыдис, фӕлӕ фӕстаг цалдӕр азы ӕз та нӕ зӕгъдзынӕн, гыццыл фӕкъуылымпы стӕм, нӕ нын уӕд йӕ иннӕ жанртӕн ӕркастытӕ вӕййы, фӕлӕ инструменталон жанрӕн ир цалдӕр азы нӕ уыди, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы ном, уыцы жанр гыццыл сцӕрӕццаг кӕнӕм, сызмӕлын ӕй кӕнӕм. Уыцы ном ратдзыстӕм, зӕгъӕм, къордӕн, ӕмӕ йӕ хӕсдзӕни фондз азы. Стӕй та хъуамӕ ногӕй бахъахъхъӕнӕм кӕнӕ уыцы ном. Герман, афтӕ хъусӕм, ӕцӕгдӕр хабӕрттӕ сты рӕсугъд, ӕнцон ӕмбарӕн, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ алы хабар дӕр вӕййы цавӕрдӕр зындзинӕдтӕ. Арӕх сӕмбӕлут семӕ ӕви нӕ? Ис нӕм махмӕ Хёсы жанрыл цы специалист кусы, уый. Ӕмӕ нӕ районты культурӕйы артдзӕсты вӕййы семинартӕ, ӕмӕ сӕ куы бахъӕуы, зӕгъӕм, хер Алагиры хъӕуы инструменталон жанр цы специалист кусы, уый, цӕмӕй сын бакуса сӕ оркестримӕ, сӕ ансамблимӕ. Ӕмӕ мах арвитӕм нӕ специалистты ӕмӕ сын баххуыс кӕны, бакусы семӕ. Афтӕ иннӕ районты дӕр. Нӕхӕдӕг дӕр саразӕм республикон семинартӕ, кӕдӕм ӕрӕмбырд кӕм ӕрӕмбырд вӕййынц сӕ разамонджытӕ ӕмӕ йодонимӕ дӕр мастер-класстӕ саразӕм, творческий лабораторитӕ саразӕм афтӕ. Мӕн ӕрдӕбон Хъазбег загъта, Елхоты дам знон металлургты галуаны дзӕбӕх равдыст спектакль равдыстат. Зӕгъ-ма, уым дӕр архай спайда кодтат адӕмон инструменттӕй уӕ спектаклы? Ӕнӕмӕнг. Цытӕ дзы уыдис? Бахатыр кӕнут. Ладафы дӕм нӕ кӕсы, раздӕр ам куы бакӕсиккам, стӕй уӕд куы зӕгъиккам. Ӕрмӕг уал фенӕм, нӕ? Цӕмӕй телевизормӕ кӕстӕр уал фенӕм, стӕй уӕд аныхас кӕндзыстӕм уӕ хорзӕхӕй нӕ режиссертӕ. Чызгӕрвыст ӕмӕ чындзхасты ӕгъдӕуттӕ, худгӕ цӕсгӕмттӕ, хъӕлдзӕг ныхӕстӕ, фарны куывдтытӕ. Ирон фӕндырдзагъд къах-къухтыл кафт, нӕртон симд, чындзхонты зард. Елхотты культурӕйы хӕдзары артисттӕ аивадуарзджытӕн равдыстой ирон чындзӕхсӕвы ӕгъдӕутты рӕсугъддзинад. Нӕ культурӕйы хӕдзары сӕйрагдӕр нысан у не гъдӕуттӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ сӕ дарддӕры фӕлтӕртӕн бацамонын. Ныртӕккӕ фӕсивӕд ацы хъуыддагмӕ се ргом тынг не здахынц ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ хорз нӕ зонынц. Уымӕ гӕсгӕ мӕм фӕзынд ахӕм хъуыды, цӕмӕй сӕвӕрӕм спектакль ирон ӕгъдӕуттӕм гӕсгӕ. Спектаклы равдыстой рагӕй фӕстӕмӕ дӕр чындзӕхсӕвӕн цы стыр кад ӕмӕ нысаниуӕг уыдис, уый. Уӕ бинонтӕ ацы рӕхысау ӕмзонд ӕмӕ ӕмвӕнд уӕд. Сӕ курдиат адӕмы хсӕнмӕ рахастой 30 адӕймагӕй фылдӕрӕй. Канд фӕлтӕрдджын артисттӕ нӕ уыдысты, сӕхи дзы равдыстой ацы спектакль йӕ фыццаг къахдзӕф кӕмӕн уыд, аивады уыдон дӕр. Ӕз дзы абон равдыстон фыццаджыдӕр Налаты ӕфсины сурӕт, уыди мын дзы дыууӕ чындзы, сӕ иуы хъулон уарзт кодтон, иннӕйы та мӕнӕ мӕ цыма нӕ хъӕуы, ахӕм уагӕй равдыстон. Уымӕй размӕ та равдыстон мойгӕнӕг чызгӕн хистӕры зонд амонӕджы сурӕт. Спектакль фӕсивӕдӕн арӕзт уыд, уымӕ гӕсгӕ йӕм ӕрбахуыдтой 14 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, ахӕм кӕсджыты. Сахаты рдӕгмӕ уыдон базонгӕ сты куыд ирон чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттимӕ, афтӕ нӕ фыдӕлты царды уагимӕ дӕр, цы куыстой, цӕмӕй цардысты ӕмӕ сӕхи куыд ирхӕфстой, уыдӕттимӕ. Спектаклӕй адӕм фӕбузныг сты, артисттӕн та раарфӕ кодтой сӕ къухӕмдзӕгъдӕй. Базыдтам фылдӕр ирон ӕгъдӕуттӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, чындзы куы рбакодтой залы уылты, ӕмӕ адӕм уый ӕнхъӕл нӕ уыдысты. Мӕ тынг рӕсугъд уыд. Декорацитӕ, артистты уӕлӕдарӕс уыдысты ӕвӕджиау аив. Музыкалон фӕлыст ӕмӕ актерты дӕсныдзинадмӕ дӕр уӕдӕ зӕрдӕ не хсайдта. Сфӕлдыстадон ӕнтыстӕн та уый у йӕ бындур. Хъуамӕ дӕм залӕй кӕсой цымыдис цӕстӕй. Ӕлборты Алисӕ, Дудайты Артур, Къомайты Сослан сӕрмагондӕй программӕ йӕ рӕстӕгылӕн. Лариса, ацы спектаклӕн йӕ нысан у, цӕмӕй ирон ӕгъдӕуттӕ ма рох кӕнӕм, чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттӕ нӕ, ӕмӕ мӕ цӕст ӕрхӕцыдис, чындзы бакодтой Сафайы рӕхысмӕ. Заманай дӕ хорз ӕцӕг цыбӕр кӕнӕ около на чызг чындзы куы фӕцӕуы, уӕд ӕй йӕ фыды хӕдзары фӕкӕны Сафайы рӕхысмӕ. Ӕз цӕмӕндӕр афтӕ ӕнхъӕл дӕн ӕмӕ нӕ. Ӕз дӕр ӕй афтӕ зонын. Мӕ дӕу тыххӕй фӕрсын, ома бирӕтӕ нӕ зонынц ӕмӕ сӕ чызджыты куы фервитынц, иннӕ хъуыддаг та у, ӕмӕ йӕ рестораны фӕкӕнынц, уый дӕр хорз. Уӕд, уӕд уыцы Сафайы рӕхысы ӕгъдау равдисынц, фӕлӕ уый та хъӕуы ӕвдисын ӕрмӕстдӕр чызг цы хӕдзармӕ бакъахдзӕф кӕны, уой. Ӕрмӕн радзур бӕлвырддӕр ацы спектаклы тыххӕй. Ӕз мӕ хъуыды загътон. Ацы спектакль арӕзт ӕрцыдис куыд махӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕгъдӕуттӕ хъахъхъӕнинаг сты, уый фӕдыл арӕзт ӕрцыди, цӕмӕй нӕм нӕ фыдӕлтӕй цы ӕгъдӕуттӕ ӕрцыди, ӕмӕ рыййӕфтам хиуыдон сыгъдӕгӕй адӕттӕм нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ. Уымӕн ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕр ныртӕккӕ уынгты иуӕйас ӕгъдау нӕ уынынц, нӕ фыдӕлтӕ махӕн кӕй ныууагътой, мах ма кӕй федтам, хиуыдӕттӕ. Мӕнӕ федтам, фӕсивӕд уӕм ӕрбацыдысты, уый ӕхсызгон у, зӕрдиагӕй ӕрбацыдысты, ӕвӕццӕгӕн. Тынг зӕрдиагӕй цӕуынц нӕ фӕсивӕд махмӕ культурӕйы артдзӕстмӕ. Стӕй цӕмӕй иу ӕгъдӕуттӕ адӕттӕм нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ ӕмӕ ирон ӕгъдау, ирон ӕвзаг аккаг бынат ахса, уый тыххӕй нӕ культурӕйы хӕдзары директор Казиты Дианӕ йе ргом аздӕхта, кусджытӕн дӕр се ргом аздӕхын кодта ирон ӕгъдӕуттӕм, ирон ӕвзагмӕ. Ӕмӕ бауынаффӕ кодтам чындзӕхсӕвы рӕсугъд нывтӕ равдисыныл. Ӕмӕ нын Консультант дӕр уын уыдис? Консультант дӕр нын уыдис. Ӕрыдонӕй ӕрхуыдтам зындгонд кафӕг Хъӕцмӕзты Батрадзы. Ӕмӕ Индиана бамбарын кодта, цы йӕ фенын фӕнды сценӕйыл, цы дзы домы. Ӕрхуыдтам ма Азауы. Уый дӕр нын цыдӕртӕ бацамыдта, фӕлӕ фыццӕгты нӕ хабарӕй ницы рауади. Батраз семӕ разы нӕ уыди. Фӕлӕ Азау Дианӕмӕ куы байхъуыста, Дианӕйы цы фенын фӕнды, цы йӕ зӕрдӕйы цы и, уӕд Азау Дианӕимӕ сразы ис. Стӕй уӕд афтӕ бауынаффӕ кодтам ӕмӕ уыцы хабар бабар кодтам не рыгон кусджытӕн, нӕхи кусджытӕн, Ӕлборты Геуӕр, Тъехты Аслан, Ходы Илонӕ, сӕ сӕргъы Ходы Хазби ӕмӕ Ход нӕ чындзӕхсӕв йӕ къахыл слӕууыди. Елхоты ӕртӕ хатты равдыстам нӕ районы цӕрджытӕн ӕмӕ ӕртӕ хатты дӕр залы къух бакӕнӕн дӕр нӕ уыди, тынг бирӕ адӕм нӕм ӕрбацыди ӕртӕ хатты дӕр. Диссагӕн баззадысты нӕ хызисӕджы ныхӕстӕ, нӕ чындзы уӕздан кафт, нӕ гогызы кафт. Федтам цымӕ нӕхӕдӕг дӕр дӕ бон ӕрмӕджы ӕмӕ бахатыр кӕвӕццӕгӕн ма искуы вдисыстут, нӕ? Ӕндӕр районты уымӕн ӕвӕццӕгӕн. Махӕн куыд цы бафӕнда искуыдӕм ма йӕ ласын. Рӕстӕг равдисдзӕн. Бахатыр кӕнут, уыцы иуафон ӕцӕгӕйдӕр сценӕйыл уыдысты. цалдӕр фӕлтӕры. Уый сӕйраг у. Нӕ бон уыди фенын, цы кӕфтытӕ нал ис абон, мӕнӕ куыд загъта Гогыз кафт зӕгъӕм. Нӕ бон ма уыдис уыцы фӕсивӕды иудзинады цавӕрдӕр ног фезмӕлдтытӕ, ног кафты хуызы сценикон номер. Нӕ бон уыдис фенын, ӕцӕгӕйдӕр сценӕйыл цы гъдӕуттӕ нӕй, рагӕй нал уыдысты уыцы ӕгъдӕуттӕ. Кӕмдӕр уыди цавӕрдӕр хъӕндзинӕдтӕ, алцыдӕр нӕ рауайы. Фӕлӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ, тынг хорз хабар у. Уыцы иу афон февнӕлдтой куыд иу бинонтӕ, афтӕ. Не сты артисттӕ, не сты профессионалон артисттӕ, сты хӕдахуыр зарӕггӕнджытӕ, фӕндырдзӕгъдджытӕ, кафджытӕ. Чи библиотекӕйы кусы, чи ахуыргӕнӕгӕй кусы, чи ӕрмдӕсниад кусы, фӕлӕ уыцы иу афон се ппӕт дӕр уыдысты сценӕйыл диссаджы бинонтӕ. Уый тыххӕй мӕ уарзынц аивад. Хорз чындзӕхсӕв уыди, хорз. Стӕй ма цы бафиппайдтон, ӕй дӕ нӕ зонд ӕм ӕркастӕ, сӕ уӕлӕдарӕс, уыцы аив уӕлӕдарӕс, уый хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу, ӕвӕццӕгӕн ма чидӕр уын ныххуыс кодта. Нӕ уӕлӕдарӕс. Уӕвгӕ ахӕм спектакль-концерт равдисын, уым бирӕ хабӕрттӕ ис. Хосы уӕлӕдарӕс иууылдӕр сты нӕхимӕ. Гъер кӕдӕй фӕфиппайдтат, уӕд се ппӕтыл дӕр ис цыллӕхызтӕ. Уыдон дӕр сты нӕхи къухтӕй быд. Мӕнмӕ зӕгъын фӕнды уый дӕр, мӕрдӕбон афтӕ сдзырдтай, Ларисӕ, зӕгъгӕ, ома ӕртӕккӕ фӕсивӕд уӕддӕр уынджы уыйас ӕгъдау нӕ уынынц. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ нӕ кӕстӕртӕ дӕр, фӕсивӕд дӕр, рӕзгӕ фӕлтӕр иуылдӕр ӕмбарӕм, уӕддӕр ирондзинад кӕй хонынц, нӕ, уымӕ райдыдтой здӕхын. Се ргом здахын. Бынтон афтӕ нӕу, цӕмӕй мӕнӕ ма кӕной, фӕлӕ куыннӕ ис нӕм. Нӕ чындзӕхсӕв фыццаг хатт куы равдыстам районы, уӕд нӕм телефонтӕй дзурынц, мӕнӕ чындзхӕссинаг стӕм ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй хызисӕджы ныхӕстӕ нын раттут. Радтам сӕ ныхӕстӕ, цалдӕр раны сӕ хъусгӕ дӕр фӕкодтам уже чындзӕхсӕвты. Уӕдӕ нӕ чындзы уӕздан кафт ӕмбисондӕн баззади. Уӕдӕ нӕ хистӕрты арфӕ ӕмӕ кӕстӕртӕн ныстуан хӕрздиссаг та уыдон сты. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ацы спектакль бирӕ ис дзурӕн, фӕлӕ хуыздӕр уаид, куы фениккам, уӕд нӕ. Аида, куыд дӕм кӕсы? Кӕд цӕуӕм, Лада? Кӕд хӕстӕгдӕр рӕстӕг кӕм уыдисут? Сусӕгдзинад стыр ныхас кӕнӕм. Ныртӕккӕ телеуынынады разамонджытимӕ, стӕй районы разамонджытимӕ, цӕмӕй ацы спектакль фыст ӕрцӕуа ам студийы. Уый уыдзӕн тынг хорз хъуыддаг. Ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Ныр та сымахӕн зӕгъӕм бузныг, мах та ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм рекламӕмӕ. Лада. Рекламӕмӕ. Рекламӕмӕ. Фыдӕлты фарн бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ рӕзгӕ фӕлтӕрты хсӕн парахат кӕнын Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон техникумы уыдис ӕвдӕм националон фестиваль «Фыдӕлты фарн». Ӕрвылазӕй бабӕттынц Лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыриимӕ. Бӕрӕгбон ӕрӕмбырд, бӕрӕгбоны ӕрӕмбырд вӕййынц Цӕгат Кавказы федералон зылды алы адӕмыхӕттыты минӕвӕрттӕ. Цӕмӕ бакӕсой, уый та дзы уыдис. Ахуырдзаутӕн колледжы разамынд бацӕттӕ кодта алыхуызон ерыстӕ нӕ фыдӕлты ӕгъдау ӕмӕ традициты фӕдыл. Мадзалы сӕйраг нысан у ирон культурӕ парахат кӕнын, фӕсивӕды йӕм ӕмхиц кӕнын. Мах аизӕр нӕ хӕсыл банымадтам ацы ахсджиаг мадзалы тыххӕй йӕ аразджытимӕ аныхас кӕнын. Нӕ уазджытӕ сты Цӕгат Ирыстоны базарадон-экономикон колледжы директор Абиты Валерий ӕмӕ фестиваль аразӕг Хестанты Маргарита. Уе зӕр хорз. Уе зӕртӕ хорз. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй ӕмӕ махӕн нӕ уацхӕсджытӕ дӕр уыдысты уыцы цымыдисаг фестивалы. Уыдӕй фыццаг хатт нӕ аразут ӕмӕ ахӕм фарст мӕм фӕзынд фыццаджыдӕр. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ацы хатт, ацы аз цавӕрдӕр ногдзинадӕй райдыдтат, нӕ? Ацы аз нӕ Ирыстоныл бирӕ бӕрӕг нысан бонтӕ кӕй ӕрцыди, уымӕ гӕсгӕ нӕ бафӕндыдис нӕ мадзал бонджындӕр, райдзастдӕр скӕнын. Стӕй кӕд абон нӕ ӕппӕт Уӕрӕсе зын уавӕры ис, уӕд уыцы хъуыддаг дӕр нӕ нӕ мадзалы равдисын тынг бафӕндыди. Уымӕ гӕсгӕ ма ирон адӕм астӕу ирон адӕм Ирыстоны афтид ирӕттӕ нӕ цӕры. Цӕрынц алы адӕмыхӕттытӕ, кӕцытимӕ мах ӕнусты сӕрты ахизгӕйӕ бабастам нӕхи, куыд бинонты цардӕй, куыд ӕмгары цардӕй, куыд сыхаджы цардӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ мӕ бафӕндыди ацы аз Йосы мидистӕ уӕлдай. рӕсугъддӕр мӕ райдзастдӕр адӕмы ӕмӕ кӕстӕрты рӕнхъмӕ рахизын ӕмӕ равдисын. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, уӕ студенттӕ дӕр алы нацтӕй сты. Бирӕ 30 адӕмыхатты нӕм ахуыр кӕны ӕмӕ алы адӕмыхатт дӕр ис йӕхи сфӕлдыстад, йӕхи взаг, йӕхи зонындзинӕдтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ иунӕг адӕмыхатмӕ дӕр нӕй ӕвзӕрдзинадмӕ цӕуын ӕмӕ ӕвзӕрдзинад бакӕнын. Ис сӕ алкӕмӕ дӕр алыхуызон фӕндӕгтӕ, царды хуыздӕр уавӕртӕм. Ме уыцы хуыздӕр уавӕртӕ ӕргом ӕвдисын хъӕуы, уӕлдайдӕр мӕнӕ махмӕ, Ирыстоны, нӕ дуар никуы никӕуыл сыхгӕдтам, нӕ къӕбӕр никуы никӕмӕй бамбӕхстам, мӕ уӕлдайдӕр мӕнӕ нӕ бӕрӕг къуыриты астӕу дӕ сыхагмӕ дӕ дуар ма байгом кӕнай дӕ уарзон адӕммӕ. Мах уыцы хъуыддӕгтӕ нӕ зонӕм, ӕмӕ та уӕлдай хатт нӕ мадзалы руаджы ӕвдисӕм ӕмӕ ӕвдисдзыстӕм къуырийы дӕргъы архайгӕйӕ кӕстӕртимӕ ӕмӕ йодонӕн ӕвдисгӕйӕ. Къуырийы дӕргъы да? Къуырийы дӕргъы, къуырийы дӕргъы ер знон мадзал байгом ис. Абон, абон дӕр Федтам бирӕ бӕрнон адӕм уӕм ӕрбази, зындгонд Абон дӕр уӕ архайджытӕ нӕм уыдысты, мӕнӕн нӕ бӕгӕны фысджыты систой, ӕвдыстатӕй бонӕй кастӕн ӕмӕ райдай дыууадӕсаздзыд кӕстӕрӕй, ӕхсӕрдӕсаздзыд, ӕвддӕсаздзыд чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ. Абон уыди бӕгӕныфыцӕны бон. Ӕркъуырийы мидӕг уыдзӕнис алыхуызон ерыстӕ къӕбӕр кӕнынмӕ, ирон куывтыты ерыстӕ, уӕдӕ Нарты хъӕзтытӕ, уӕдӕ ирон сфӕлдыстад хорз чи зоны. Нӕ уӕ фӕнды гъер ӕппӕт уыцы хъуыддӕгтӕ чиныджы хуызы рауадзын? Уый тыххӕй ма бирӕтӕ мӕ бафӕрсынц, никуы зоныс ирон куывтытӕ, никуы зоныс, уый кӕм ссарӕм. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, хицӕн чиныг куы саразиккат, уӕд бузныг йеддӕмӕ. Ис хицӕн чиныг дӕр, ома уый тыххӕй ма зӕгъын фӕнды, куыннӕ ис нӕм хицӕн чингуытӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн нырыккондӕр хуызы нӕ. Нырыккондӕр, стӕй сӕхи уагъд чиныг куыд уа. Ныр мӕнмӕ гӕсгӕ нырма ӕгӕр ӕрыгон стӕм уыцы уавӕртӕм. Ис хӕзна хистӕр хорз адӕм, кӕцытӕн уыцы бар мӕнмӕ гӕсгӕ уӕрӕхдӕр у. Мӕнмӕ гӕсгӕ цыма уӕ колледжы истори уӕддӕр баззайдзӕнис ахӕм чиныг. Кӕд гыццыл фӕстӕдӕр, гыццыл ма айрӕзӕм. Идея кӕй хоной, та Хъӕппӕрис нӕ? Хъӕппӕрис ын загътам дарддӕр уӕхӕдӕг. Маргарита, уӕдӕ ма нын ды дӕр де нкъарӕнтӕ раргом, кӕд дӕр фестивалы аразджытӕй иу дӕ, дӕ хорзӕхӕй. Кусын ацы колледжы 10 азы. Мӕ уый зӕгъын, иумӕ дӕр нӕ рацыди афтӕ, цӕмӕй махмӕ диссаджы мбӕлд ма рцӕуа искӕимӕ. Хоны алы куырыхон адӕмы ӕмӕ ӕмбӕлынц сывӕллӕттимӕ. Мӕ уыцы фӕлтӕр байхъусынц, фарстатӕ раттынц. Мӕ уыцы хъармдзинад баззайсӕм. Мӕ Ир Валерьева та йӕхӕдӕг куы райдай дзурын, уӕд мӕнӕ цыма искуы вакуумы вӕййы, афтӕ вӕййы. Афтӕ у. Стӕй Сывӕллӕттӕ дӕр уынынц, афтид дзургӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ вдисгӕ дӕр кӕнӕм. Мӕ дӕхӕдӕг куы вдисай ӕгъдау, уӕд сывӕллӕттӕ дӕр ууыл ахуыр кӕнынц. Мӕ дӕ фӕстӕ цӕуынц, ӕмбарынц дӕ. Ӕмӕ дзы ер алыхуызон адӕмтӕй, уӕддӕр иууылдӕр ӕмбарынц, цӕй кой кӕнӕм, уый. Мӕ нӕ хицау афтӕ фӕзӕгъы, гъдау дӕм куы нӕ уа, уӕд цыфӕнды дӕр у, никӕй хъӕуыс. Уымӕ гӕсгӕ, куы зӕгъын, ахӕм нӕй, ӕрхъуыды кӕны фембӕлӕм мӕнӕ зынгонд ирон адӕмимӕ. Чи нал и, уыдонӕн дӕр скӕны ахӕм, цӕмӕй сӕ ӕрхъуыды кӕнӕм ахӕм диссаджы уавӕртӕ. Мӕ сывӕллӕттӕ уыдӕттыл тынг хорз хъуыды кӕнынц, стӕй сӕ ӕмбарынц. Мӕ сывӕллон баргӕ кӕна, кӕны дӕ фӕстӕ уый дӕр цы йӕ цы дзы кӕнай, стӕй ӕнцон у кусын. Тыххӕй мӕ никӕдӕм нӕ хъӕуы фӕрсынмӕ цӕуын. Алцыдӕр зоны. Мӕ фыдӕлтӕ дын зӕгъдзӕни. Фыдӕлтӕ афтӕ дзырдтой, кӕд домгӕйӕ нӕу, хъуамӕ хистӕр йӕхӕдӕг дӕнцӕг уа ӕмӕ дзуӕт кӕстӕр кӕмӕ иса дӕнцӕг, уый уыдзӕнис. Уыд хъомыл кӕнын дӕр никӕй хъӕуы, нӕ? Уыд йӕхӕдӕг хистӕрмӕ кӕсгӕ хъомыл кӕндзӕнис. Ага, дзур, Лада. Абон бӕгӕны сфыхтат? Майрӕмбоны уыдзӕнис тызмӕг бон. Тызмӕг фыдӕбонгӕнӕн бон, уымӕ гӕсгӕ ма уыдзӕни къӕбӕрфыцӕн бон, ерысты Тызмӕг бон цӕмӕ схуыдтат? Бирӕ куыст дзы уыдзӕнис, бирӕ мадзал. Фыдӕбонджын бон. Фыдӕбонджын, о, фыдӕбонджын бон. Уый тыххӕй ма Ирыстоны алы дард хъӕутӕй бирӕ кӕстӕртӕ ӕрцӕудзӕнис. Архайынӕм 72 скъолайы. 72 скъолайӕ алкӕцӕй дӕр ӕрцӕудзӕнис кӕм 10, кӕм 20 сывӕллоны, кӕм фылдӕр сывӕллӕттӕ. Уый тыххӕй мӕнӕм фӕзилӕнтӕ ӕмӕ ерысы уавӕртӕ бирӕ ис, ӕмӕ сӕ алкӕм дӕр бафӕндыди архайын. Уӕдӕ ма нӕм абон дӕр бирӕ скъолатӕ дзырдтой, фӕлӕ сыл нал ӕххӕссӕм, сӕ нымӕцыл кӕм сӕ ӕрбынат кӕндзыстӕм, уый нын нӕ фаг кӕны. Архайдӕр дӕр кӕндзысты цалдӕр рӕгъӕй. Читӕ фараст сахатмӕ цӕудзысты, читӕ иуӕндӕсмӕ, читӕ сихормӕ ссӕудзысты. Уый тыххӕй ма сӕ иумӕ нӕ бон ӕрбамбырд кӕнын уыйбӕрц сты. Ӕмӕ загътон, чи къӕбӕр кӕндзӕни, чи ирон куывдтыты ерысты архайдзӕни нӕлгоймаг лӕппутӕ сӕ дӕсныдзинад ӕвдисдзысты, къухӕй дӕсныдзинад ӕвдисдзысты, чи бийгӕ кӕны, чи ахуыртӕ Федтам, талатӕ дӕр се вӕрӕн бахастой Таделаты Розӕйы хъомылгӕнинӕгтӕ. Ӕнӕмӕнгӕй, Розӕ, Розӕйӕн Хуыцау райарфӕ кӕнӕд, кӕдфӕнды дӕр, налы мадзалы дӕр немӕ тынг Се ппӕты архайы. цур дӕр автор балӕууын стыр Цауӕн бузныг. табу. Зӕгъут-ма, уӕхӕдӕг ахӕм бонтӕ куы фӕараза адӕймаг, уӕд тыхсы, ома хорз куы ацӕуид. Стод куы фӕвӕййы бӕрӕгбон уа, цыфӕнды мадзал, уӕд та йӕм ӕнкъард фӕкӕн. Сымахмӕ афтӕ вӕййы? Ӕвӕдзы махмӕ хауы. Нӕ сабыр цард нӕ хъуыры нӕ цӕуы, ӕмӕ та нӕ иу мадзалмӕ, нӕ иу уавӕр куы фӕвӕййы, уӕд та иннӕмӕ цӕттӕ кӕнын байдайӕм. Фӕлӕ нӕ иу хатт ма зӕн мӕнӕ Ерабоны зёсы гыццыл кӕстӕртӕм куы бакастӕн, кӕцытӕ фыццаг хатт бахызтысты кӕйдӕр хӕрӕндоны архайынмӕ ӕмӕ сӕгтимӕ ӕрбацыдысты, сӕ сыгъдонтимӕ, сӕ ведратимӕ ӕрбахӕццӕ сты, чи мӕнӕуӕй архайдта, чи хъӕбӕрхорӕй архайдта, ӕмӕ сӕм сӕ хистӕртӕ ӕдде хъӕлмӕ кастысты, стӕ сӕ мидӕгӕй кастӕн зӕн уырны мӕ, мадзал дӕр хорз у, фӕлӕ мӕнӕ куы фӕзӕгъӕм, ирондзинад фесӕфдзӕни, никуы фесӕфдзӕнис, никуы фесӕфдзӕни, цалынмӕ мӕнӕ иу тугдадзин ма уа ирон тугимӕ, уӕдмӕ уыцы хабӕрттӕн фесӕфӕн нӕй. Нӕ зонай, ды дӕумӕ куыд кӕсы, афтӕ чи фӕдзуры, ӕвӕццӕгӕн йӕхӕдӕг чи нӕ фӕархайы ӕмӕ йе вӕрӕн чи нӕ хӕссы, кӕд уый фӕуырны фесӕфдзӕни, уый. Фӕлӕ йыл чи кусы, уый та ууӕнды нӕ фесӕфдзӕн. Бахатыр кавалерий, о, Маргарита, ды ӕвӕццӕгӕн ахӕм хъуыдыйыл хӕст ӕмӕ ныртӕккӕ цӕй кой кӕнӕм, уый. Ӕмӕ ды дӕхӕдӕг загътай, дӕ азы дӕргъы кусыс, нӕ? Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ныртӕккӕ Ӕбиты Валерий цы куыст кӕны, уый азӕй-азмӕ парахатӕй-парахатдӕр, хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Ома уый ахӕм хуымӕтӕг ныхас нӕу, цӕгдӕр афтӕ у. Ӕмӕ дӕумӕ гӕсгӕ уӕддӕр зындзинӕдтӕ уӕм куы вӕййы, Ерманы уе мкусджыты хсӕн дӕр истӕмӕ куы фӕцӕттӕ кӕнут, уӕд уӕд та кӕрӕдзи цавӕр ныхӕстӕй, цӕмӕй фенцондӕр уа уӕ куыст, сразӕнгард кӕнут, цавӕр ныхӕстӕ ссарут? Кӕрӕдзийӕн алчидӕр уӕддӕр ныфс ӕмӕ хуыздӕр кӕнӕм, стӕй ӕппӕты фыццаг алы бон дӕр нӕ кӕнӕм бырд, Валерий Петрович. Ӕмӕ нын алы бон дӕр ӕххуыс дӕр кӕны, фӕлӕ домгӕ дӕр кӕны. Ӕмӕ стӕй афтӕ фӕхуылдӕм кӕндзӕни, уый тыххӕй мӕ йӕ зоны, райсом хъуамӕ хуыздӕр равдисай дӕхи. Ӕмӕ уый дӕр мах ӕмбарӕм. Уый тыххӕй ма нын бирӕ адӕм нӕм цӕуы. Ӕмӕ цӕмӕй мах дӕр уый фӕстӕ фембарӕм. Йе знон райсомӕй зӕрмӕ фӕлӕудыстӕм, цалынмӕ фӕстаг уазӕг ацыди, уӕдмӕ. Ӕмӕ худгӕйӕ, хъазгӕйӕ, фӕлӕ иу цӕстӕй кӕсы, алчидӕр йӕ бынаты ӕви куыд у. Ӕмӕ йӕ мах дӕр уый ӕмбарӕм, йӕхицӕн нӕ ницы агуры. Уый тыххӕй мӕ кусыс, уӕд адӕймаг цӕй тыххӕй рацӕуы? Исты бакусай ӕмӕ дын фӕд ныууадзай, уыцы бон хъуамӕ исты фӕд ныууадзай. Уӕлдайдӕр та сывӕллӕтты хъомыл кӕнай, уӕд. Ахӕм ран бахаудтӕн, ам иу бон дӕр нӕй, ӕппындӕр нӕй. Мӕнӕ бадтӕ фондзиуцӕгӕй, уӕд масты бахаудтӕ. Мӕ уый хорз у, уый хорз у. Мах кӕрӕдзийӕн дӕр ныфсы хос нӕм, стӕй ахӕм хицау нынимӕ цӕмӕй тыхсӕм. Гыццыл дӕр исты уӕдӕй афӕрс. Валерий, ма афтӕ никуы уыди, ӕмӕ мӕнӕ дӕхӕдӕг куыд загътай, тызмӕг нӕ фӕлӕ куыд сраст кодтай ӕрдӕбон, фыдӕбоны фыдӕбонджын бон куы рцӕуы, мӕ мӕнӕ фӕцис уыцы бон дӕр ахицӕни, мӕ рбадт ӕмӕ загътай, бафӕлладтӕн, мӕ бон нал у, искуы ахӕм бон уыди? Йӕ тызмӕджы лӕг вӕййы тынг фӕллад. Фӕлӕ куы ахицӕн уа ӕмӕ куы бамбарай, дӕ фыдӕбонӕй хъапп схауди, ӕмӕ дзы разӕнгард дӕ ӕмӕ дзы дӕ зӕрдӕ барухс и, уӕд адӕймаджы уӕнгты йӕ фӕлладдзинад цыдӕр фӕвӕййы. Атӕй бӕстӕ. Мӕ та лӕг фӕзӕгъы, Цӕй айсӕрты дӕр ахуыстӕм ӕмӕ та дарддӕр цӕуӕм, зӕгъгӕ. Уый мӕнӕ зӕхкусӕг хуымы куы баппары мӕнӕу гага ӕмӕ дзы дзӕбӕх сиртӕ куы ссӕуы, куыд ӕнцой. Городы кӕй фӕхонӕм, уый мӕ мӕ ник ферох уыдзӕни. Амардыстӕм йом. Фыр диссагӕй мӕ тӕххӕй хсӕв уже нӕ фӕстӕ бафснайдтам. Фӕстаг рацыдис, фӕстӕгтӕ. Ирон чъириты фестиваль куы фестиваль. Дыууӕ боны уыцы стыр ран. Разӕй цӕуы мӕ ӕз тыххӕй цӕуын мӕ бон нал уыди. Мӕ мын афтӕ зӕгъы, дзуры ома, ёйуди, ёйуди, уӕддӕр мӕнӕ куыд фӕзӕгъын, анализирует. Мӕ дын афтӕ, хердӕм ӕртӕккӕ дӕр иу дыууӕ ахӕм мероприятий скӕнин. Тыххӕй мӕ дзы удӕнцойдзинад райста ӕмӕ йыл базыртӕ разад. Уыд. Бузныг уын, арфӕйаг хъуыддӕгтӕ аразут, кӕстӕртимӕ хорз кусут ӕмӕ рӕстмӕ уӕнт уӕ хъуыддӕгтӕ. Мӕ фӕнды бафӕрсын, Валерий, Германы кӕронмӕ загътай бӕгӕны фыхтатӕ бон райсом чъиритӕ ӕви кӕд? Къуырийы дӕргъы. Къуырийы алыхуызӕттӕ. Майрӕмбон фыдӕбонджын бон. Къуырисӕры та уыдзӕнис нӕ мадзалӕн йе рвитӕн бон ӕмӕ уыцы мадзалы сбӕрӕг уыдзысты хуыздӕр архайджытӕ, хуыздӕр хъомыладон, ахуырадон бынӕттӕ, хуыздӕр бӕгӕныйӕ кӕндзыстӕм кувгӕ, хуыздӕр къӕбӕргӕнӕг скӕндзӕнис фӕндарастӕн ӕртӕ кӕрдзыны, хуыздӕр лӕппу кувӕг кӕндзӕни фӕндараст, ӕмӕ Иосы мидисӕй радзурдзыстӕм, чи сбӕрӕг и, кӕмӕн цы, куыд барӕвдаудзыстӕм кӕстӕрты, сӕ зӕрдӕтӕ сын барухс кӕндзыстӕм, сӕ хъомылгӕнджытӕн сын бузныг зӕгъдзыстӕм, ӕмӕ та дарддӕр нӕ хъомыладон куысты мидӕг нӕ ахуырдон цы ахуырдонтимӕ баст у, уыдонимӕ дарддӕр кусдзыстӕм, уымӕн ӕмӕ гӕсгӕ иу бонӕй куыст нӕй, кусын хъӕуы афӕдзы мидӕг, цӕмӕй байтауӕм ӕмӕ дзы мӕнӕ куыд загъта, нӕ гагайӕ бирӕ фӕллой райсом сисӕм. Диссаджы кӕронбӕттӕн скодтам уыдас. Уӕдӕ иу адӕймаг иунӕгӕй ницы бакӕндзӕнис ӕмӕ стут къорд ӕмӕ уӕ къорд бирӕ азты дзӕбӕхӕй, фӕрджынӕй кусӕд. Мах та уын уӕ хорз хъуыддӕгтӕн ӕвдисӕн куыд уӕм. Стыр бузныг уын. Дзӕбӕх ут. Бузныг. Цӕй уӕдӕ реклама та? Реклама. Цӕй уӕдӕ ӕрцыд не мкусджытимӕ аныхас кӕныны рӕстӕг дӕр ӕмӕ хуымӕтӕджы нӕ телеуынынадӕн йӕ ном йӕ уӕлӕ уынынад, ома амонӕг хъуамӕ канд зондджын ма уа, фӕлӕ ма йӕм иугӕр уыйбӕрц адӕм кӕсы, уӕд уындджын ӕмӕ кондджын. Ӕмӕ абоны уӕлдай уызимӕ тох кӕныны бон мах хъуамӕ базонӕм нӕ хӕрзконд амонджытӕ сӕхи цӕмӕй фӕцух кӕнынц, стӕй диетолоджы хъуыдымӕ гӕсгӕ уый раст у ӕви нӕ. Ома, гӕнӕн ис ӕмӕ хӕринагӕй хиуылхӕцындзинад исты низмӕ расайдзӕн. Мӕнмӕ дӕр цымыдис кӕсы ацы хъуыддаг ӕмӕ райдайӕм ныхӕстӕ кӕнӕм дохтыр-диетолог Туаты Иринӕ, стӕй нӕ амонджытӕ Хетӕгкаты Зӕлинӕ, Баситы Алинӕ ӕмӕ Берозты Алинӕимӕ. Алинӕ, хӕстӕгдӕр мӕм ӕрбабад. Ды уӕддӕр нӕ амонджытӕ иу дӕ. Мӕ ошкӕй ӕрыппӕрстон. Абон ӕртамонӕджы уыдзыстӕм, нӕ? Уый изӕр хорз. Уый изӕр хорз. Абон уӕлдайдӕр дӕуӕн бузныг, уымӕн ӕмӕ рагӕй нӕм нал уыдтӕ раст зӕгъгӕйӕ. Мӕ ӕгайтдӕр ма уынӕм дӕ ныртӕккӕ. Раст зӕгъгӕйӕ дӕ ныртӕккӕ дзурӕм ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ темӕйыл. О, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, хӕринагӕй хиуылхӕцын пайда у ӕви дзы ис хъӕндзинӕдтӕ дӕр? Хӕринагӕй хиуылхӕцын ӕнӕмӕнг тынг пайда у. Фӕлӕ мӕнӕ иуӕй-иу адӕм мӕхи зӕгъы тагъд амӕллӕг кӕнон ӕмӕ хӕргӕ дӕр ницуал фӕкӕнынц, уый раст нӕу. Уымӕн ӕмӕ уыдон сӕхи цух ныууадзынц пайда витаминтӕ ӕмӕ пайда минералтӕй. Афтӕ раст нӕу. Хъуамӕ алцӕмӕй дӕр зонӕм бӕрц. Нырма мах ӕрбахуыдтам нӕ рӕсугъд хӕрзконд амонджыты ӕмӕ сӕ бафӕрсӕм, сӕхи куыд уыцы формӕйы куыд дарынц. Зӕлинӕйӕн, зӕгъӕм, ӕнӕ цыппар сывӕллоны ис. Цыппар хъӕбулы мад ӕмӕ уӕддӕр ахӕм хӕрзкондӕй баззадтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, сайдмӕ рацӕудзӕни нӕ нӕ ныхас, афтӕ куы зӕгъон, ӕрмӕст уый мидӕги мӕ сусӕгдзинад. Ӕз мӕхи цух кӕнын дзулӕй, мӕхи цух кӕнын сӕкӕрӕй, адджинӕгтӕй, адджын дӕттӕй. Ӕрмӕст мӕхицӕн, ӕвӕццӕгӕн, иуӕй-иу хатт ахӕм бар раттын, ӕмӕ иу сау шоколады хай мӕхицӕн. Алина, ды та цы цӕмӕй сцух кӕныс дӕхи? Мӕхицӕн иу хатт бар раттын ӕмӕ иу урс шоколадӕй, иннӕтӕ иууылдӕр хӕрын. Цыдӕриддӕр ис уыдон. Мӕнӕ изӕры монтажмӕ куы рбауайын, уӕд Алинкӕ дӕр исты ӕрбахӕссы, ома мӕнӕ цы дзӕбӕх у, дӕр хӕрзад. Мӕнӕ ӕгъдауджын дӕн уымӕн. Нӕ, куыд зӕгъон, ер куы рбахӕсса нӕ кӕрдзын, зӕгъӕм, исты чъири, уӕд ер сымах дӕр нӕ зӕгъиккад скуы Ма мах куы ницӕмӕй зӕгъӕм, нӕ бӕрӕг нӕу. Чызджытӕ уыдон сты афтӕ зӕгъдзынӕн, еры фӕстаг медицинон фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ та афтӕ у, ӕмӕ хӕрын алцыдӕр и, ӕрмӕст гыццылгай. Ер шоколадмӕ гӕсгӕ куы зӕгъӕм, уӕд 15 грамм шоколад бон хъӕугӕ кӕны, хъӕугӕ кӕны. О, ӕз фӕзӕгъын, о, ӕз фӕзӕгъын. Стӕй ма афтӕ фехъуыстон, дзул, дам, хӕрын хъӕуы ӕнӕмӕнг, сӕ бӕрц зонын хъӕуы, уый тыххӕй дӕр Дзул дӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕ урс дзул кӕй хонынц, уый нӕ, фӕлӕ гыццыл ӕндӕр хуызы. Цельнозерновой ссадӕй конд дзул, кӕнӕ сау дзул, фӕлӕ цӕмӕй конд у, уымӕ ӕнӕмӕнг кӕсӕм, цӕмӕй дзы сӕкӕр ма уа, мыд ма уа, йӕ хуылфы ахӕм дзул. Ира, уӕд мӕн та афтӕ фӕнды бафӕрсын, мӕнӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, бон хъуамӕ определенный калоритӕ бахӕрай, ну, ер, допустим, 1200 ма, Алина, сауты борты не стӕм ирон иу мин дыууӕсӕдӕ. Ӕмӕ нӕхъӕн бон куы ницы бахӕрай ӕмӕ хсӕв куы рбацӕуай хӕдзармӕ, уӕд уыцы 1200 куы бахӕрай, уӕд исты уыдзӕни? Ер уымӕн дӕр дзуапп ратдзынӕн афтӕ, ӕмӕ мах нард кӕнӕм, уымӕй нӕ кӕд бахордтам, фӕстӕдӕр ли сӕумӕрайсом бахордтам нӕ кӕлӕраз. Мах нард кӕнӕм нӕ кӕлӕразӕй фылдӕр куы бахӕрӕм, уӕд. Фӕлӕ ӕнӕмӕнгӕй изӕрӕй уыйбӕрц куы бахӕрай, 1200-йы бӕрц, уӕд уый... Ӕмӕ куы бахуыссай? Уый адӕймаг кӕцӕй базона, цас хъӕуы бахӕрын адӕймагӕн? Ис О, нымайын дӕр ис, кӕд дӕхи бон у нымайын, уӕд, кӕд зоныс, цас калорийы хӕринаджы мидӕг уой, кӕд нӕ зоныс, уӕд та ис ахӕм программӕтӕ, кӕцыты фыссыс дӕ хӕринӕгтӕ, цытӕ хӕрыс, уый бон, ӕмӕ дын равдисдзӕни, цас бахордтай абон, зӕгъӕм. Ӕмӕ йӕдӕй зависит кӕны цӕййӕстӕ Уӕдӕ, ӕнӕмӕнг. Ау та куыд ис раиртасӕн цӕгӕйдӕр адӕймагӕн йӕ бӕрзӕнд ӕмӕ йӕ уӕз куыд хъуамӕ уой, о? Йе зӕгъӕм, сылгоймагӕн йӕ асӕй хъуамӕ аппарӕм 105, ӕмӕ дзы цы рауайа, уыйбӕрц хъуамӕ ласа сылгоймаг. Уӕдӕ ма Цас у дӕс? 180. Ер хъуамӕ ласай 75 килограмм уайы. Срочно Метр ӕмӕ ӕвдай уый та уӕд хъуамӕ цас? Метр ӕмӕ ӕвдай. Хорз мӕхӕдӕг ӕй фӕстӕ банымайдзӕн. 170 вот метр ма ӕхсайта цас? Метр шестьдесят. О, нормӕ фӕкъаддӕр дун, ничего. Афтӕ рауади ма Залинӕйы растӕртӕккӕм ничи у. Уымӕн ӕгӕр Куыдӕй? Залина айразмӕ мӕ цур афтӕ зӕгъы, гыццыл ма фӕмӕллӕгдӕр кӕнын хъӕуы. Мӕм та мӕсты кӕн, куыд ма йӕ хъӕуы Ӕмӕ афтӕ цӕмӕн загътон, уый зоныс, Лада, уый тыххӕй ма камерӕйӕн ахӕм миниуӕг ис, ӕмӕ нӕ уӕзмӕ ма ӕфтау иу фондз килойы. Ӕмӕ уый тыххӕй уый дӕр вӕййы махӕн тӕссаг нӕу мӕллӕгдзинады. Арӕх афтӕ вӕййы, мӕ мыл уынджы чи амбылды. О, ӕмӕ афтӕ мӕллӕг дӕр ды телеэкран та цӕййас. Уый мӕнӕ мӕн ацы передачӕмӕ куы хуыдтой, уӕд мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, куыд диетолог ма, дам, нӕм ӕрбацу мӕ мӕнӕ загъта начало эфира, началой арӕх, дам, нӕм нал фӕцӕуыс, бирӕ уӕм нал цыдтӕн. Уымӕн ис аххосаг мӕ зӕгъӕм, уый тыххӕй ӕмӕ ноггуырд бон фӕзындис мӕ дын арфӕ кӕнӕм. Ӕмӕ йыл дыууӕ йеддӕмӕ нӕма цӕуы, мӕ ӕз уже, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуызӕй афтӕ бӕрӕг нӕу, фӕлӕ бирӕ аппӕрстон. Так что ӕз дӕр мӕхи рӕсугъд кӕнын. Мады та куыд фӕкӕн, зӕгъӕм, ӕз-иу тезгъо кодтон бирӕ, растӕн-иу уыцы-иу рӕстӕг ма-иу коляскӕимӕ тезгъо кодтам, Алинӕйыл дӕр ма-иу амбӕлдыстӕм, иумӕ кусӕм, нӕ кӕстӕртӕ дӕр ӕмгӕрттӕ, стӕй ма иу къласы дӕр ахуыр кӕнынц. Ӕмӕ-иу тезгъо кӕнгӕйӕ афтӕ, уӕд так не зӕгъдзынӕн, 15 килойы аппӕрстон. О, уый раст у, фӕлӕ афтид тезгъо нӕ, фӕлӕ ма раст хӕринӕгтӕ дӕр хъуамӕ бафтауӕм ӕнӕмӕнгӕй. Афтид тезгъо нӕ кусы иунӕгӕй. Ер мӕнӕ мӕмӕ куы рбацӕуынц мӕ рынчынтӕ дӕр, уӕд фӕзӕгъынц, ер куыд смӕллӕг уӕм, нымайын калоритӕ мӕ бон нӕу, уӕдӕ бынтон адджинаг. адджинаг айсын дӕр мӕ бон нӕу, мӕ уыдонӕн фӕзӕгъын 15 грамм шоколад бон, фӕлӕ ер ис ахӕм бӕрцӕг, раст тӕбӕгъы бӕрцӕг, правило правильной тарелки уырыссагауӕй зӕгъдзынӕн. Ер зӕгъдзыстӕм, размӕ хӕссӕн тӕбӕгъ райстам ӕмӕ йӕ дыууӕ дихы акодтам. Иу дихы дзы нывӕрдтам халсартӕ ӕмӕ йыл раст сой бафтыдтам. Подсолнечное оливковое масло иу стыр ложкӕйы бӕрц, иу стыр уидыгы бӕрц. О, иннӕ хай та ноджыдӕр дыууӕ хайы акодтам мӕн, иннӕ тӕбӕгъы хай, ӕмӕ уым та иу ран нывӕрдтам, иу фарс нывӕрдтам цыппӕрӕм хай, о, сабыр углеводтӕ, уыдонмӕ хауы гречка, перловка, макаронтӕ, цельнозерновой ссадӕй конд макаронтӕ кӕнӕ дзул. Иннӕ хай та нывӕрдтам белок. Белокмӕ та нын хауы стуры дзидза, карчы дзидза, кӕсаг ӕмӕ ӕйчытӕ. Мӕ афтӕ куы хӕрӕм. Иу хӕрдӕн ӕви ӕнӕхъӕн бонӕн? Уый нӕ, иу хӕрдӕн. Иу хӕрдӕн уый бӕрц бахӕрын Белок, углеводы, клетчатка. Дих нӕ кӕнынц. О, дих сӕ кӕнӕм. Фылдӕр дзы вӕййы мӕнӕ халсартӕ. Халсартӕ, о, халсартӕ фылдӕр. Ӕртӕбӕгъ куы адих кӕнӕм. нӕ хӕрын. Ну, тӕбӕгъ дӕр цӕйас уа, уымӕ гӕсгӕ бынтон дынджыр тӕбӕгъӕй нӕ зӕгъын. Ирина, ма айк алы бон дӕр хӕрӕни? Ис цӕуыннӕ, кӕд нӕм аллергические реакцитӕ ницы и, уӕд цӕуыннӕ ис. Ӕз ма фехъуыстон, стӕй йӕ фӕлваргӕ дӕр акодтон. Ӕхсӕвы мӕн иуӕндӕс сахаты онг, стӕй уайтагъд хъӕуы бахуыссын. Хъӕуы кӕд 80 килойы онг уыдӕуӕз, уӕд айкӕн йӕ урс фыхӕй ӕрмӕст йӕ урс бурнаъа бахӕрын ӕмӕ басмӕ бахуыс. Кӕд 80 килойӕ фылдӕр дӕ, уӕд та дыууӕ. Ма афӕлвӕрстон мӕ сагӕй дӕр ӕхсӕвӕй бонмӕ фарасыды кило афысгуйнынц Калоритӕ? Наа. Граммтӕ аппӕрстон. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Лада, уый дӕр куыд у, зӕгъӕм, адӕймаг нӕхъӕн бонмӕ йӕ кӕлӕразӕй фылдӕр куы бахӕра ӕмӕ ма фӕстӕ айчы бур дӕр куы урс дӕр куы бахӕра, айчы урс, уӕд эффекта не будет. О, да, дам, ага. Афӕлварын. Стӕй ма мӕ фӕндыди бафӕрсын, къофи райсомӕй, дам, нуазӕн нӕй. Ермах та афтӕ ахуыр стӕм, нӕ? Райсомӕй куы райхъал уай, Стӕй нӕлхӕ дзулимӕ ӕнӕмӕнг хъуамӕ ну, мӕнӕн. Ӕнӕмӕнг. Ӕртӕ кӕс нӕлхӕ куы загътай. Ахӕм ныхас нӕ зоны. Масло, масло. Цӕуыннӕ къофи раздӕр афтӕ нымад уыди ӕмӕ йӕ нӕй нуазӕн. Фӕлӕ гыццылгай заварной чи у, фыцгӕ кӕй ракӕнӕм, уыцы къофийӕ гыццылгай ӕртӕ гыццыл кружкӕйы баназӕн ис. Ома зӕгъынмӕ хъавын хӕринаджы разӕй. Ӕртӕккӕ алцыдӕр уадзынц, о, алцыдӕр уадзынц. Ӕрмӕст мӕнӕ нӕ ӕхсӕн хъыгдард ма уа ӕмӕ нӕ масты дзӕкъул дӕр хъыгдард ма уа, уӕд ис цӕуыннӕ. Йе зӕгъӕм, гастрит кӕмӕй, уыдонӕн та бынтон ӕндӕр хӕринаг нӕ, ӕви куыд у, иу сты? Ис цӕуыннӕ, ис, фӕлӕ бирӕ дзы нӕй нуазӕн уыцы къофийӕ дӕр. Ис гыццылгай алцӕмӕй дӕр ис. Ныр мӕнӕ ныхас кӕнӕм ӕмӕ нӕм чи кӕсы, уыдон зӕгъдзысты, адон мӕн ӕрмӕстдӕр телевизоры, телеуынынады чи кусы, уӕдӕ камерӕйы арӕх чи вӕййы, уыдон цыма ӕрмӕстдӕр сӕхи кой кӕнынц. Мах та хуымӕтӕг адӕм куыд кӕнӕм, кӕд ӕмӕ бирӕтӕ сахуыр вӕййынц мӕнӕ раст хӕринагыл ер зӕгъӕм, мӕнӕ чидӕр нӕм кӕсы ӕмӕ уый дӕр йӕхи мӕллӕг кӕны. Мӕ хуымӕтӕг хӕринагыл сахуыр ис мӕнӕ уӕлибӕхтӕ, дзидза куыд вӕййы, афтӕ ирон хӕдзары нӕ. Ме мын уыцы раст хӕринӕгтыл ахуыр кӕнӕм мах. Герой цас ахӕсдзӕн уыцы ахуырдзинад? Кӕддӕр нӕ бафӕллайдзӕн мӕ нӕ зӕгъдзӕн, мӕ бон куы нал у. Уый хъуамӕ мах райсӕм нӕхицӕн уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн правильный образ жизни. Афтӕ нӕхицӕн о ӕппыныдзух куы сӕвӕрӕм ӕмӕ раст хӕринӕгтӕ куы хӕрӕм, фыццаг къуыри тынг зын уыдзӕни, алкӕмӕн дӕр зын вӕййы, ӕрбацӕуынц мӕм фӕзӕгъынц, мӕ бон не суыдзӕни, афтӕ мӕ нӕ кусын, куыстӕй дӕр мӕ не вдӕр. Фӕлӕ сӕхи куы афӕлварынц раст хӕринӕгтыл ӕмӕ йӕ куы бамбарынц, цы нцон сын у, цъиуау стӕхынц иу ныхасӕй, цы нцон сын у, сӕ ӕнӕниздзинад куыд фӕтыхджын и, уӕд сӕ нал фӕфӕнды ӕвзӕр хӕринӕгтӕ хӕрын, уый дӕр афтӕ дӕр вӕййы. Стӕй ма нӕ зон, дӕм цы цӕстӕй кӕсой, фӕлӕ дӕнцӕгӕн федтон, мӕ зонгӕтӕ иу уыдис тынг стыртӕ ӕмӕ райдыдта аст сахаты онг-иу хордта, цӕй фӕндыдис уый, фӕлӕ аст сахатӕй сихормӕ, кӕд-иу дон банызтан дӕр ницы, ӕмӕ тынг-тынг смӕллӕг ис. Нӕ зоны, йе йе нӕниздзинадыл куыд фӕбӕрӕг уыдзӕнис, уый, фӕлӕ мӕлӕгӕй та смӕллӕг и. Ома интервалон Уымӕй та афтӕ зӕгъдзӕн, уый Алкӕмӕн пайда нӕу. Уыцы хӕрды план, зӕгъӕм, йӕ масты дзӕкъул хъыгдард кӕмӕн у, уымӕн ӕппындзух нӕй афтӕ хӕрӕн. Ер, зӕгъӕм, уыцы интервал дӕр афтӕ у, ӕмӕ гыццыл рӕстӕг радта йӕхицӕн ӕмӕ бирӕ нӕ бахордта. То есть йӕ калоритӕ нӕ фӕфылдӕр сты нормӕйӕ. Ерёй махмӕ лӕг кӕнӕм иу хатт дӕр ма зӕгъдзынӕн, ома фӕстӕдӕр бахордтам или раздӕр нӕ хӕрд фестӕм, уымӕй нӕ, фӕлӕ нӕ калоритӕ нӕ бахордтам. Гыццыл рӕстӕг ын уыди хӕрынмӕ ӕмӕ уый руаджы амӕллӕг и. Дзур, дзур, дзур. Иу фарста дӕм радтон. Дӕумӕ гӕсгӕ хуыздӕр куыд у, куыд мадзал у уос сафынмӕ? Тагъд ӕви сындӕггай? Сындӕггай йӕ хуыздӕр нӕй. Уымӕн ӕмӕ иуӕй-иутӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, мӕнӕ тагъд амӕллӕг уон, зӕгъгӕ. Ер тагъд куы амӕллӕг вӕййӕм, зӕгъӕм, цыдӕр диетӕйыл. Диетӕ дӕр раст нӕу, нӕ кусы ахӕм диетӕтӕ дӕр нӕ кусынц. Ер сабыргай тагъд амӕллӕг уон, зӕгъгӕ, уӕд фыццаг мӕй уӕлдайдӕр уӕлӕуӕзӕй фӕцӕуы уӕлдай дон, буары цы уӕлдай дон и, уый. Мӕ куыд тагъд ацӕуа, афтӕ нӕм тагъд фӕстӕмӕ дӕр бафты. Уый тыххӕй нӕ сабыргай мӕлӕг кӕнын хъӕуы, уый растдӕр у. Стӕй фыццаг мӕй бирӕ куы аппарай ӕмӕ та дыккаг, ӕртыккаг, цыппӕрӕймаг, уӕд хъуамӕ дохтыр бахъуыды кӕна, кӕд дохтыримӕ кусыс, уӕд ай цыдӕр раст нӕ кӕны. Может, мышца хардз кӕны, сой нӕ тайы, фӕлӕ йӕ мышца уӕдӕ витаминтӕ, о, витаминтӕ хъуаг дӕр фӕуыдзӕни, микроэлементтӕ, пайда микроэлементтӕ дӕр. Мӕ уый тыххӕй бахъуыды кӕнын хъӕуы, нӕ хъӕуы тагъд кӕнын никӕдӕм. Стӕй арӕх вӕййы афтӕ, ӕмӕ тагъд чи ӕппары йӕ уӕз, уый уайтагъд ноджы фылдӕр бафтауы. Стӕй ма, зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, азтӕ уӕзыл бӕрӕг фӕдарынц? Куыннӕ фӕкӕнынц. Зӕгъӕм, мӕм ӕрбацӕуы гыццыл чызг, ӕмӕ ӕрбацӕуы сылгоймаг уже, карз сылгоймаг. Гыццыл чызг тагъддӕр амӕллӕг уыдзӕни, зӕгъӕм, чем карз сылгоймаг. Уӕвгӕ та мӕнӕ рабон у уӕлдай уӕзимӕ тох кӕныны бон, нӕ? Уӕлдай уӕз та, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр фӕзыны карджын адӕмыл. О, Уый цӕимӕ баст вӕййы? Нӕ метаболизм дӕр фӕкъаддӕр вӕййы ӕстимӕ. Бузныг дын! Тезгъо дӕр нал фӕкӕны адӕймаг дӕр, бадгӕ фылдӕр, ну, уыдӕттӕй. Зӕгъы хуыцӕй дӕр зӕгъын, у мӕ мӕнӕ цӕй тыххӕй. Мӕнӕй мӕ йӕхицӕй дӕнцӕг хӕссы. Раздӕр, зӕгъӕм ӕй, мӕн у цӕуы цал азы? 15. Зӕгъӕм, мӕныл 15 азы куы цыди, уӕд ӕз мӕнӕ ныртӕккӕ диетӕтӕ кӕй хонынц, дӕхи смӕлӕг, ӕз хъуыды дӕр никуы кодтон. Ныр мӕнӕ фарн бирӕ, фӕлӕ сылгоймаг куы сывӕллон куы фӕзыны хӕдзары, уӕд цӕмӕдӕр гӕсгӕ стырӕй стырдӕр кӕнын райдайы мӕ бон йӕ ӕрӕппарын. Ныртӕккӕ нӕм иуылдӕр кӕсынц ме мбарын Уый дӕр уымӕй аразгӕ нӕу, мӕн ӕрдӕбон цӕмӕ ӕрхастон Зӕлинӕйы дӕнцӕгӕн. Зӕлинӕйӕн ис цыппар сывӕллонмӕ. Ну, йӕхиуыл хӕцмӕ уый тыххӕй. Фӕлӕ кӕцыдӕртӕ та Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ уый мидӕг ма генетикӕ дӕр и. Зӕгъинаг уыдтӕн ӕз дӕр. Уый дӕр ма Мад, зӕгъӕм, сылгоймаджы сылгоймагӕн йӕ мад стырты куы ауыд, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уымӕ бӕрӕг кӕндзӕн генетикӕ. Тынг дынджыр. Цыбыр ныхасӕй чызг мадӕй ӕвзаргӕ у, нӕ? Дзӕгъӕлы нӕ фӕзӕнцӕг дӕр. Алина, дын уӕддӕр нӕ рахъӕр кодтай, ды та цавӕй пайда кӕныс, цӕмӕй мӕнӕ... Дӕ сусӕгдзинад. Ахӕм рӕсугъд. О, Зӕгъ фылдӕр исты зӕгъдзыстут, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕнӕн нырдӕбон Ирӕ загъта, ома мӕ вес раст нӕу ӕртӕккӕ, гыццыл ма мӕ аппарын хъӕуы, уӕд мӕ цӕгӕй дӕр афтӕ у. Уый размӕ, иу ӕртӕ азы размӕ. Дӕхӕдӕг ӕй фенкъарыс? О, ӕртӕ азы размӕ дӕс килойы къаддӕр уыдтӕн. Мӕ мын уӕд цас ӕнцондӕр уыди мӕртӕккӕ, ӕз мӕхи тынг ӕмбарын, уӕд мын бирӕ ӕнцондӕр уыди. Мӕртӕккӕ, о, ӕртӕккӕ тезгъо фӕкӕнын изӕрӕй, ал, ну, куысты фӕстӕ мын арӕх нӕ рауайы, фӕлӕ кӕм рауайы, уӕд иу сахат фӕцӕуын. Фӕлӕ мыл мӕ вес Ӕрдӕбон фӕлтӕрӕнтӕ кодтат, мах ын эфир куы райдтам, уӕд ды гӕпптӕ кодтай. Зын дын нӕ уыдис, уый фӕстӕ дӕм мӕнӕ одышка кӕй хонынц, афтӕ дӕм нӕ уыдис? Нормально ма. Мӕн ма цыфӕнды бахатыр кӕнут. Мӕнӕ ӕртыккӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, ома сылгоймагӕн хъӕуы хӕрын жир. Сой. О, сой. Уый авокадойы дӕр райсӕн нӕ ӕмӕ куыд Сой куыд вӕййы пайда сой, афтӕ ӕнӕпайда сой дӕр. Пайда соймӕ хауы авокадо, масло подсолнечное, оливковый, сливочный. Уӕдӕ Фӕлӕ бӕрцӕй ӕвӕццӕгӕн бӕрцӕй, алцыдӕр бӕрцӕй. Уӕдӕ Уырыссагау зӕгъдзынӕн кисломолочка, 5% жирности, уыдӕттӕ иууылдӕр хауынц пайда сойтӕм. Еры пайда сойтӕ сковородкӕйы цы жарить кӕнӕм, уыдӕттӕ иууылдӕр сты уӕдӕ дзидзайыл сой куы уа, уый дӕр раст сой нӕу. Раст соймӕ ма хауы кӕсаг, нард кӕсаг, уый дӕр пайда у сылгоймагӕн. Ӕнӕмӕнгӕй. Мартакка алкӕмдӕр февдисынц подсолнечный масло дам хӕрӕн нӕй. Мӕ уже фӕтӕрсын, нал нал на оливковый о фӕлӕ мӕнӕ дам на. Ну, уый дӕр чи йӕ куыд скӕна, уымӕ гӕсгӕ, производительтӕм гӕсгӕ. Чызджытӕ, махӕн нӕ рӕстӕг гыццылгай сындӕггай кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕн, искӕмӕ ма исты фарст ис цыбырӕй? Уӕдӕ ма уын мах абоны тыххӕй боны хъӕдмӕ гӕсгӕ цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ радзурӕм. Нӕ рӕстӕг сабыргай фӕуд кӕны ӕмӕ ма нӕ фӕнды нӕ фыдӕлты боны нӕ фыдӕлтӕ боныхъӕд куыд иртӕстой, уыцы фӕзындты тыххӕй зӕгъын. Дӕнцӕгӕн, кӕд абон уарыд, мах та йӕ федтам, уый дзурӕг у, ӕмӕ фидӕны аз уыдзӕн бӕркадджын. Кӕд ма исчи пецы ӕвзалыйы арт кӕны, уӕд ӕм лӕмбынӕг бакӕсут, кӕд дзы йӕ зынгтӕ ирдой, уӕд фӕуазал кӕндзӕн. Бонӕй кӕд дымгӕ кодта, изӕрмӕ та фӕсабыр, уӕд та фӕхъарм уыдзӕн. Арвмӕ дӕр-иу скӕсут, кӕд дзы ӕрфӕны фӕд зыны, уӕд уый дӕр ууыл дзурӕг у, ӕмӕ фӕуазал уыдзӕн. Стъалытӕ ирдӕй куы зыной, уӕддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕс мит ӕмӕ уазӕлттӕм. Боныхъӕд ма фехӕлдзӕн, хъӕдӕй уынӕр куы хъуыса, уӕд, стӕй ма бонӕй мит уардзӕн, изӕрӕй та хъызт уазал. Бӕлӕстыл халас ӕрбадт, зӕгъгӕ, уӕд фидӕны тыллӕг уыдзӕн хъӕздыг. Мит ставд тъыфылӕй уары, чысыл фӕуазалдӕр уыдзӕн, фӕлӕ, зӕгъӕм, халӕттӕ уасынц, уӕд та фӕхъарм кӕндзӕн. Ахӕм хабӕрттӕ уыд цымыдисаг. Бузныг уын, чызджытӕ. Ӕхсызгон нын уыдис абон нӕ фембӕлд. Хъӕлдзӕгӕй арвыстам, хъӕугӕ фарстайыл адзырдтам. Стыр бузныг уын. Дӕуӕн та уӕлдай сывӕллоны ныууагътай, фӕлӕ дӕ хӕсыл банымадтай абон махӕн амынддзинӕдтӕ раттын. Бузныг дын. Цӕй уӕдӕ нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, боны ахӕстоны фӕндтӕ кӕй нӕ фехӕлдзӕн ӕмӕ уӕ изӕр уӕхи фӕндиаг кӕй ӕрвитдзыстут, ууыл. Уӕвгӕ та сӕйрагдӕр сты уӕ зӕрдӕйы хъарм ӕмӕ бинонты хсӕн цы ахастдзинӕдтӕ ис, уыдон. Уымӕ гӕсгӕ уын нӕ зӕрдӕ зӕгъы уӕ бинонты фарн хъахъхъӕнын. Мӕ иугӕр ацы рӕстӕг махимӕ арвыстат, уӕд ныл дарддӕр дӕр уӕ зӕрдӕ ма сивут. Ныртӕккӕ эфиры уыдзысты хабӕртты службӕйы кусджытӕ, радзурдзысты уын боны цауты тыххӕй. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзизӕр нӕ ног фембӕлдмӕ.